Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hono taloni. He tapu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu ki he Tonga kotoa pē. Kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ni ʻi he ope. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e ako folofola ʻo e houa ko eni ko e tāpuaki ia kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau fakataha mai mo kimautolu he houa ni. Fiefia he houa ko eni ke talitali ʻa e ongo tangata te na hanga ʻo vahevahe ʻa e lēsoni. ʻEletā mei Stockton, Fohe Lātū, kae ʻumaʻā e ʻeletā mei Bakersfield, Kaufana Taione. Ongo tangata, ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe kau Laumālie Māʻoniʻoni pea mo kimoua, ke hoko hoʻomou vahevahe ko e tāpuaki kia tautolu hono kātoa pē. Kimuʻa ke tau hoko atu, kole atu ki he ʻeletā, Fohe Lātū, ke ne kātaki muʻa ʻo kamata mai ʻaki ʻetau polokalama ʻa e lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Mau fakamālō atu ʻi hoʻo kelesi he mau ʻilo ʻoku foʻou ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku mau fiefia ʻEiki he mau ʻiloʻi ʻoku mau kau pē mo e ʻAfiona he taimi kotoa pē ʻo ʻemau fononga. Fakamālō ko e faingamālie ʻoku ʻamanaki ke mau vahevahe ai ʻa e folofola fakafofonga ʻi he lēsoni ʻa e Lautohi Faka-Sāpate. Mau fakaafeʻi pē ho Laumālie ke hifo ʻo ʻafio ʻiate kimautolu, faitāpuekina e toketā pea mo e tataki ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, kau foki he ʻeletā Kaufana. Foaki mai ʻa e poto fakalangi, foaki mai ʻa e maama, faiako pea ke lea ʻiate kimautolu. Faitāpuekina ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai pea mei he ope. Tuku ʻEiki ke toʻo hamau lēsoni pea mei he pēteliake ko eni pea mo e lēsoni mahuʻinga ʻo Siosefa. Ke mau ʻiloʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo e tui pea mo e falala kakato ki hoʻo tataki. Akoʻi ai ʻa ʻemau moʻui, pea tuku ʻEiki ke mau mateuteu ai ki he ʻaho te ke toe foki mai. ʻO pehē ʻa e hū pea mo e lotu, ke lāngilangi pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ako ʻoku mau fai ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e tau aʻu mai ki he lēsoni hono ono ʻo e kuata ko eni. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou tui pē ongo tangata ko ha konga ʻo e lēsoni ko eni kuo tau sītuʻa atu mei ai. Ko e lēsoni foki ʻo e uike kuo ʻosi naʻe tō hono fakamamafa, tohi ʻa Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he veesi hono 30. Pea ʻoku ou kole atu pē ke kamata mai meia Fohe. Ko e hā ha aʻusia naʻa ke māfana ai ke fie vahevahe, pea tau ʻalu atu pē mei ai kia Kaufana. Mālō pē Junia, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga ʻi he fakatapu naʻe fakahoko atu ʻe he toketā. Kae ʻatā kiate au ke u kau atu ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ko eni ʻo e uike ni. Fiefia pē ongo tangata ke kau fakataha mo kimoua, pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki ʻi he ʻamanaki ke tau vahevahe ʻa e lēsoni. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko Judson Van Deventer, kimuʻa ke hoko ko e ʻevangeliō ʻi ʻAmelika ni, naʻe aʻu ki he taimi naʻe fifili pea taufangatua ai ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene fakakaukauʻi pe ʻe ʻalu ʻi he malaʻe ʻo e art ke fakatupulekina ai hono talēniti ʻo e hiva ko e meʻa naʻe manako ki ai, pe ʻe hoko ko e ʻevangeliō ʻo ngāue maʻa e ʻEiki. ʻI he taʻu 1896 lolotonga e fakataha naʻe fai ʻi East Palestine, Ohio, ko ia naʻe lea ai, naʻe aʻu ai ki ha momeniti ʻo e taimi ko eni e fakataha naʻa ne toki fakatokangaʻi ai ʻi hono loto ke ne foaki kakato pea tukulolo ʻa e meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. Pea hoko ai ko ha ʻepoki foʻou ia ʻi heʻene moʻui, ke ne tali ai ʻa e fakakaukau ke ne hoko ko e ʻevangeliō. Pea ne toki sio ai ki he tuʻunga ʻo ʻene moʻui ʻi he taimi naʻe taufangatua ai mei hono loto, tā ko e talēniti eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fufuuʻi ʻi hono loto. Pea ʻi he taimi ko eni naʻa ne fakatupunga ai ʻia Deventer ʻa e fakakaukau ke ne hanga ʻo faʻu ai e kiʻi foʻi himi ʻiloa ʻoku tau hiva ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko e I Surrender All. Ko e kiʻi himi eni naʻe tukulotoʻi pē ʻi hono loto ʻe he ʻOtua. Himi 188, ʻa e himi ko eni ʻa e Siasi, te u lave atu pē ha kiʻi veesi siʻisiʻi ʻo pehē: Kuo u tuku kia Sīsū loto mo e meʻa kotoa, ʻo u ʻofa pē mo falala ki ai ʻi he ʻaho kotoa. Kuo u tukuange meʻa kotoa pē kiate koe ʻEiki Sīsū ke ke ʻave pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou ʻomai ai ko eni e kiʻi talanoa ko eni fekauʻaki pea mo e himi mahuʻinga ko eni I Surrender All. ʻI he lēsoni uike kuo ʻosi naʻe mahuʻinga kiate au ʻa e fakaafe ʻa Sīsū ʻi heʻene talamai, haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia pea te u foaki kiate koe ʻa e mālōlō. Ko e haʻu ko eni ʻoku fiemaʻu ai ʻa e tukulolo mo e foaki kotoa ʻo e moʻui ʻaki ʻa hoʻo fili kia Sīsū, tali ia mo ʻene fakaafe ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻo e I Surrender All mei a Tivenda. Ko ia pē te tau maʻu ai e mālōlō, nonga pea mo e fiemālie ʻi ha māmani ʻoku fele pea lahi ʻa e taʻemālōlō pea mo e hohaʻa ʻa e fakakaukau. Ko ia pē, Toketā, mālō ʻaupito. Mālō, ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatalanoa. ʻOku anga fēfē ʻetau talangofua ki he fekau ke tau haʻu? Ko e fakakaukau haʻu kia Sīsū, ko e tukulolo mo tukuange ke ne fakalele ʻete moʻui. Fakamālō lahi atu ʻEletā ʻa e vahevahe ʻo e uike kuo ʻosi. Kole pē ke u kafataha atu pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai kae ʻatā kiate au ke u lave atu ki ha meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai e ʻū lēsoni. ʻOku ou loto ke u fakapotopoto mai he lēsoni hono tolu ē, ongo tokoua. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻa e mamafa ʻo e taʻemālōlō, ʻa e root of the restlessness. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he talanoa ko eni ko Meliame pea mo ʻĒlone, ʻoku hanga ʻe he natula ʻo e manipulate, ē? Naʻa ku mahuʻingaʻia ʻi heʻene hanga fokotuʻu e fakakaukau ki he kakai ʻIsileli, pea naʻe maʻu ʻena kakai. Pea ko e fakakaukau leva e fānau ʻIsileli naʻe pehē ni. Kuo ngalo ia nau, kuo nau manatuʻi ʻe kinautolu ia ʻa e nofo hopoate ʻi ʻIsipite. Manatuʻi ʻe kinautolu ia e kiukamupā mo e temata mo e kaliki. Manatuʻi ʻe nautolu ia e meʻa ko ia ʻi ʻIsipite. Kae ngalo ia nautolu ia ʻa e fakaava ʻa e Tahi Kulokula ke nau fou mai ai. Ngalo ia nautolu naʻa nau ʻi ʻIsipite ko e pōpula nautolu. Nau ʻi he toafa ko e tauʻatāina kinautolu. ʻOku mahuʻinga kiate au e lēsoni ko eni, he ʻoku ne ʻomai kiate au e fakamanatu. ʻOku ne ʻomai kiate au e fakamanatu. ʻA e tuʻunga naʻe hanga ʻe Meliame pea mo ʻĒlone ʻo feinga ke manipulate ʻa e tuʻunga ʻo ʻena fie kau he taki ʻa Mōsese. Ka ʻi he tuʻunga foki ia ko eni ko Mōsese ko e tangata naʻe ui ʻe he ʻOtua. Pea ko e taimi pē ko ē naʻe fili ai e toko 70, kuo hangē ko ē kuo ʻikai ke na toe ʻi ai hana mafai, kuo na hanga hake leva kinaua ke ʻai ha meʻa, ke fai ai ha mafasia. Ko e meʻa eni ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ko ē ai. Lolotonga ʻoku nau kai pē he ʻaho kotoa pē mei he kakano, nau kai mei he mā, pou ʻao mo e pou maama, nau fononga he Tahi Kulokula pea nau inu pea mo e ngaahi tau. Meʻa kotoa ko ia, ngalo ia. Ngalo e meʻa ia ko ia, nau ʻofa pē nautolu he pōpula, pea mo e kai ko ē ʻa e fua vesitapolo ʻa ʻIsipite. ʻOku ʻomai leva kiate au ʻa e fakakaukau. Taimi lahi, ʻoku hanga he tēvolo ʻo fakapulihi ʻa kitautolu. ʻA e ngaahi lelei ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai kia kitautolu. Ka tau hanga kitautolu ia ʻo ʻai ʻaki ha faʻahinga fakakaukau, ke tau hanga kitautolu ʻo fakapuliki ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka kiate au, he ʻikai ke tau hanga kitautolu ia ʻo fakatokangaʻi, kapau te tau mamaʻo mei he ʻOtua. Kapau he ʻikai ke tau lava kitautolu ia ʻo fakatokangaʻi, kapau he ʻikai ke tau ofi ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku te nofo ofi ai ki he ʻOtua, te te hanga leva ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi kelesi pea mo e ngaahi tāpuaki pea mo e lelei, ka ko e meʻa ʻoku ou ako mei he lēsoni hono tolu. Naʻa faifai tau hangē ko Meliame pea mo Mōsese, ʻo ngalo ia kitautolu e lelei ka tau feinga kitautolu ki he ngaahi meʻa ko e ʻuhinga ko ʻetau fiemaʻu e fatongia. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi atu ē ʻEletā. ʻA e fakamanatu mai lēsoni tolu. Lēsoni tolu ia, ʻa e tō ai ko ē ʻa e hanu ko ē ʻa Meliame pea mo ʻĒlone. Ko e ʻuhinga ʻoku lea pē ʻOtua kia Mōsese. Ke fakamanatu mai mālie. Kapau ʻe tuku ʻetau tokanga ki he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻotomētiki pē mole atu mo e ngaahi meʻa kehekehe ia. Ko e toʻo pē te fakakaukau mei ai, te fakatokangaʻi kita e tōnounou he meʻa kehekehe. Pea haʻu ai e hanu mo e lāunga. Fakamālō lahi atu ʻa e tānaki ki he ngaahi lēsoni kuo tau maliu atu mei ai. Ko e fakakaukau ko e lēsoni ʻo e uike ni, ko e talanoa e lēsoni uike ni ki he fāmili. ʻA e mālōlō ʻoku maʻu ʻi he taimi ʻoku lelei ai ʻa e nofo ʻapi. ʻOku talanoa e lēsoni uike ni ki he talavou ko eni ko Siosefa. Pea ʻoku tō e fakamamafa e lēsoni ko e uike ni ki he dysfunction in the home. ʻA ia ko hono fakalea ko e maveuveu, pe ko e taʻemaau, pe ko e taʻemāʻopoʻopo ʻa e nofo ʻi ʻapi, ʻa e fāmili. Pea ʻoku ou laveʻi pē ongo tangata, te mo talanoa lahi mai muʻa ki ai. Toʻo pē foʻi poini pē taha te u ala ki ai, pea u lau atu e veesi tefito pea hoko atu ʻetau lēsoni. Pea ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. Siosefa, ko ʻene haʻu mei he ʻapi ʻoku ʻikai maau, ʻoku moveuveu, pea te toki hanga he ongo ua ʻo ongo tangata ʻo veteki atu ʻa e ʻapi naʻe haʻu mei ai ʻa Siosefa ʻanai ange. Nofo ʻa Siosefa ʻi ʻIsipite he taʻu ʻe 13. ʻI he taʻu ʻe 13 ko ia, ngāue pōpula, lī ki pilīsone, ngāue ʻi pilīsone, foʻi taʻu ʻe 13 nofo ʻi he mamahi. And yet, out of all of this, kei aʻu pē ʻa Siosefa ki he palani mo e fakaʻamu ʻa e ʻEiki ke aʻu ki ai. Right? It's amazing. ʻOku lava he meʻa ko eni ʻo talanoa ai e foʻi meʻa ʻe taha, te u lau sio pē siʻi tangata toʻa mo eni ko Siosefa. Fou he fangetaʻa, haʻu mei he ʻapi ʻoku ʻikai ke, ko e ʻapi lelei. Kae kei kau pē he lau. That's one way to look at it. Another way to look at it, pea ko e mahalo ko e meʻa ʻoku te u nofo ai fakakaukau, only God te ne lava fai ha mana pehē ʻi ha moʻui ʻa tokotaha ʻoku haʻu mei ha ʻapi pehē. Right? Toki tuku ange ongo tangata ke na fai ʻena fakatalanoa ki he mālōlō ʻi he hokohoko atu. Veesi tefito. 2 Pita, vahe 3, veesi 17 pea mo e 18, ʻoku pehē hono lau. Ko e ngaahi luo taʻe ʻi ai ha vai ʻa kinautolu ni. Ko e ngaahi ʻao ʻoku vilingia ʻe he afā. Sorry, ʻoku tonu ko ē ʻeku lau. 2 Pita, sorry, ko e lau atu 2 Pita vahe 2 kātaki fakamolemole. 2 Pita vahe 3, veesi 17 mo e 18. Ko ia, ʻe kāinga, ko e meʻa ʻi hoʻomou sinaki ʻilo, vakai telia naʻa tākiekina foki ʻa kimoutolu ʻe he hē ʻo e kakai faikovi. Pea mou hinga mei hoʻomou tuʻu maʻu ʻamoutolu. Kae tupulekina ʻi he ʻofa, pea mo e ʻilo ki hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Kiate ia ni ʻa e ongoongolelei, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE? Haʻu mei he ʻapi ʻoku moveuveu, and yet, kei maʻu pē ʻe Siosefa peace and rest for his soul. He naʻe kei aʻu pē ki he tuʻunga naʻe totonu ke ʻi ai. Konga ʻuluaki. Kātaki ʻEletā Fohe. Kiʻi fakatalanoa mai ange ki he fāmili ʻo ʻEpalahame, Sela, pea mo hono hako, ʻAisake, pea mo Sēkope. Ko e tamai, kui, mo e fanga kui eni ʻa Siosefa eni. Maka, sorry, ʻa e fanga kui eni ʻa Siosefa. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito Toketā. Ko e fakatalanoa mahuʻinga ʻaupito naʻa ke fakahoko mai. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he tuʻunga ʻo e moʻui ʻo e tukufakaholo ʻo e fāmili ʻo Siosefa. Naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻe ia, pea anga maheni ki ai ʻi he fāmili ko eni ʻo fakatatau pea mo e ʻaho Sanitei, ko e maveuveu ʻi ʻapi, maveuveu ʻo e fāmili ʻi ʻapi. ʻA ia ko e naʻe kamata pē ia pea mei he kui hono ua ko eni ʻa Siosefa, ko ʻEpalahame pea mo Sela. Ko e ongo mātuʻa eni ʻo e talaʻofa, naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua, ʻEpalahame te u tāpuakiʻi ho hako ʻi he toʻutangata kotoa pē, pea mo Sela. Ko e hako ko eni ʻe haʻu pē mei homo manava. Sai, naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe kiʻi fiutali e ongo mātuʻa ko eni. Fokotuʻu ai ʻe Sela kia ʻEpalahame, haʻu koe ki ha hekaʻā, naʻa ko ia ʻa e foha ʻo e talaʻofa ki he hako ko eni talaʻofa mai ʻe he ʻOtua. Sai, fāʻeleʻi mai ā, lolotonga hono feitamaʻi ʻo ʻIsimeʻeli, fakatupu ai ʻa e loto kovi ia ʻia Sela kia hekaʻā. ʻO aʻu ai pē ki he taimi naʻe fāʻeleʻi mai ā ʻIsimeʻeli, fāʻeleʻi mai pea mo ʻAisake ʻi he taimi totonu ʻa e ʻOtua kuo matuʻotuʻa ʻa ʻEpalahame mo Sela, ʻosi ʻi ai pē ʻa e vā ia ʻo ʻIsimeʻeli pea mo ʻAisake. Hoko mai ai ʻa ʻAisake, Ko e foha ia ʻo e talaʻofa, maʻu hoa kia Lepeka, fāʻeleʻi mei ai ʻa ʻĪsoa pea mo Sēkope. ʻOfa pē ʻa ʻAisake ia ʻĪsoa, ko e foha lahi ia, kae ʻofa Lepeka ia ʻia Sēkope, ko e tamaioʻeiki, ko e foha ko eni naʻe lata nofo pē ia ʻi ʻapi. Sai, aʻu ki ha taimi kuo fokotuʻu ange ai ʻe Lepeka, kuo matuʻotuʻa ʻa ʻAisake, pea fokotuʻu ange ʻe Lepeka kia Sēkope mo e foʻi kākā pea mo e loi ke lohiakiʻi ʻa ʻAisake, haʻu ai e talaʻofa ia ʻo e foha lahi, pe ko e tāpuaki ʻo e foha lahi, kia Sēkope, kaihaʻasi ia pē meia ʻĪsoa. ʻIta ia ʻĪsoa he tamaioʻeiki ko Sēkope, hola Sēkope, talaange ʻe Lepeka, sai, te ke hola ki hoku tuongaʻane ko Lēpani, ke ke hao ki ai. Vā eni ʻo ʻĪsoa pea mo Sēkope. Hola ai e tangata ko eni ko Sēkope kia Lēpani. ʻAlu atu ia kia Lēpani, saiʻia pea ʻofa ia ʻi he taha ʻo e ongo ʻofefine ko eni ʻo Lēpani, Lepeka. Loto ke na mali, kātaki ko Lesieli. Kātaki, ʻomai ʻa Lesieli ke ma mali, talaange ʻe Lēpani, ʻikai, te ke ngāue koe he taʻu ʻe fitu. ʻOsi e taʻu ʻe fitu ko ē ke ʻoatu ki ai ʻa Lesieli, ʻoatu ʻe ia ʻa Lia. Toe ngāue he taʻu ʻe fitu, toki ʻoatu leva ʻa Lesieli. Ka tau sio ki he hokohoko ko eni e talanoa ʻi he palopalema ʻo e nofo feʻiteʻitani pea mo e nofo fesiosiofaki, fakavahavahaʻa, pea aʻu mai ai ki he tuʻunga ʻo e ngaahi faʻē ko eni. Lia, Lesieli, pea mo ʻena ongo fefine ngāue, ko e hako eni naʻe haʻu mei ai ʻa e fānau ʻe toko 12 ʻo e fānau ʻa haʻa ʻIsileli. Sai, ʻuluaki fānau ko ia ʻa Lesieli mo Sēkope ko e lahi taha ko Siosefa. Pea tupu hake ai pē ʻa Siosefa ʻo ne ʻiloʻi ʻa e faʻahinga natula ʻulungaanga mo e palopalema naʻe haʻu mei heʻene kui, pea mo ʻene kui hono ua, ʻa e maveuveu pea mo e taʻemaau pea aʻu mai ai ki he tuʻunga. Talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻia Sēnesi vahe 34, ʻi he taimi naʻe haʻu ai ʻa Taina, ko e taha eni e ngaahi ʻofefine ʻo Sēkope, pea ʻalu atu ki ai ʻa e tangata ko eni ko Sikemi, ʻo ne maʻu pea ne hanga ai ʻo fai e ngāue taʻefeʻunga kia Taina, pea hoko ai e palopalema, taʻefiemālie ai e fanga tuongaʻane ʻo Taina, pea Simione pea mo Līvai, ʻo aʻu ki he tuʻunga fakanounou pē ʻa e talanoa. Naʻe hanga ai ʻe Simione mo Līvai ʻo tāmateʻi e kakai tangata ko eni, kau ai ʻa Sikemi naʻa ne fai ʻa e ngāue taʻetaau ko eni pea naʻa ne hanga ʻo fakamālohiʻi ʻa Taina. Ka ʻoku tau sio heni ki he ʻātakai ko eni naʻe tupu hake ai ʻa Siosefa, naʻa ne ʻiloʻi pē ʻe ia ʻa e fetāʻaki ʻa hono fanga tokoua, pea mo e fāmili, pea mo e nofo ʻa Lūpeni, ko e foha lahi ia ʻiate ia, pea mo e faʻahinga mālohi, pea mo e fie pule naʻa ne fai ʻene fie meʻa mo e talangataʻa ki heʻene tamai, ʻalu ia ʻo mohe, pea mo e tokotaha ko eni ko e fefine ngāue ia ʻa Lesieli, ʻo maʻu mei ai e konga e fānau, tokoua Siosefa ko Siuta, ʻalu ia pea mo e fefine ko e mali ia ʻo hono tuongaʻane. Pea tau sio ai ki he anga ko eni e nofo moveuveu ʻa e fāmili ko eni ʻapi tupu hake ai ʻa Siosefa. Pea tau fakaʻuta ange ai toketā hangē pē ki hoʻo fakamatala ʻe anga fēfē ke iku lelei ha taha kuo tupu hake ʻi ha fāmili taʻemaau pea mo maveuveu, ʻo hangē ko e kamataʻanga fakatatau ki he talanoa ko eni e lēsoni. Ka ʻoku tau fakamālō, neongo e palopalema ko eni ʻo e maveuveu ʻo e ʻapi ʻo e ngaahi pēteliake ko eni, ka ko e ʻOtua pē taha hangē ko e fakatalanoa ʻi he talateu e lēsoni, ʻe lava ke ne toe hanga ʻo fakaleleiʻi, pea te ne toe hanga ʻo tānaki mai ha ngaahi loto kuo uesia ʻi ha ʻapi ʻoku maveuveu. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi momona e lēsoni te tau talanoa ki ai, ʻa e founga ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi ʻapi ko eni, pe ko e fakakaukau, loto mo e fāmili kuo uesia ʻi he tuʻunga ʻo e fāmili, ʻe lava ai ke tau ako ʻa e lēsoni, pea lava ai ke tau ʻalu atu mo e toʻa, ʻiloʻi, ko e fakaofo ʻa e liliu ko eni ʻe fai ʻi he ngaahi moʻui mo e ʻapi ko eni, ko Sihova pē te ne fakahoko. Ka ʻoku ou tui ko e uho e konga ko eni ʻe tuku atu ki he ʻeletā ke ne toki fakaʻosi mai ʻa e tali pea mo e fakakaukau mahuʻinga ʻe hoko atu ki ai ʻa e lēsoni. Ko ia pē, toketā, mālō. Fakamālō lahi atu e ʻeletā, ʻa e vahevahe, pea ko e moʻoni hoʻo lau. It's unbelievable. ʻA e fakaofo ʻo e talanoa Siosefa, mo e tuʻunga naʻe aʻu ki ai. Kae hoko atu ʻetau lēsoni. Ko e hanga he ʻeletā ʻo vahevahe mai pē, ne hanga fakaʻali mai ʻa e fāmili. Mei he fanga kui ʻo ʻalu ʻo aʻu ai ki he tangata ʻoku fai ki ai e lēsoni kia Siosefa. Ko ʻetau sio atu ko ē kia Sēkope, tau sio atu kia ʻAisake, tau sio atu kia ʻĒpalahame, mo honau ngaahi ʻulungaanga. However, ʻoku nau ʻasi kātoa nautolu he tohi ʻa Hepelū vahe 11. Pea ʻoku nau ʻasi he tohi ʻa Hepelū vahe 11, ʻoku lēkooti nautolu ia he lisi ko ē kau helo ʻo e tui. Hangehangē ʻoku ne ʻasi ʻanai ko e kau tama ko eni te nau hū nautolu ki langi. Kaufana, fakatalanoa mai angē ki he ʻuhinga ʻoku hanga e folofola lēkooti e kau tangata ko eni, neongo ʻenau tō mohu he fononga. Hā e meʻa ʻoku lēkooti ai nautolu e folofola ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11? Hā e ʻuhinga? Fakatalanoa mai ki ai fakamolemole. Mālō ʻaupito Toketā, ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻeletā hono ʻomai e tuʻunga e fāmili ʻoku fai ki ai e fakapōtalanoa. Fakalilifu ʻaupito anga ʻetau sio ki he anga e nofo tuʻunga e fāmili, pea ʻi he taimi tatau pē hangē ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai Toketā. ʻOku hā honau hingoa nautolu ia he Hall of Fame ʻo e tui pe ko e kau pēteliake takimuʻa e lotu. Ko e meʻa ʻuluaki, poini ʻuluaki pē ʻoku ou loto ke u hanga ʻo mention heni, ʻoku moʻui ʻa Sētane, ʻoku ʻalu fano ke ne hanga folo, ke ne hanga maʻu ʻo devour, fakaʻauhaʻi ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e ʻuluaki poini ia. Pea ko e poini hono ua, ko e tangata ko hotau natula angahala ʻoku tau tō mohu. Ka ʻoku mālie ia ʻi he konga tohi. He hanga he konga tohi ʻo fakamatalaʻi ʻa e ikuʻanga ʻo e kakai fulikivanu ko eni. ʻA e fāmili fulikivanu ko eni. ʻA e sio ki he anga e meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa e ʻeletā. Ongo tokoua, ʻoku pehē ni e fakakaukau hanga ʻe he tohi ʻa Hepelū vahe 11, pea mo e veesi 17 ki he veesi 24. Ko e tui, naʻe feilaulauʻaki ai ʻe ʻĒpalahame ʻa ʻAisake ʻi hono ʻahiʻahiʻi ia. ʻIo, ko ia naʻa ne maʻu ʻa e ngaahi talaʻofa naʻa ne feilaulauʻaki ai ʻa hono foha pē ʻe taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ki ai. ʻA ia naʻe pehē ki ai, ko ʻAisake ʻe haʻu mei ai ʻa ho hako. ʻOku ou loto ke u hanga ʻo fakapōtalanoa, neongo naʻe lave ʻa e ʻeletā ʻanenai ki he tōnounou ʻa ʻĒpalahame ʻi heʻene fiu tali ke ʻomai ha hako ʻi hono fatu. Naʻa ne hanga fakafehuʻia e ʻOtua, pea fakakaukau ia ʻe tokoni ki he ʻOtua, ka ʻoku hanga he konga tohi heni ʻo ʻomai. Kapau naʻa mou hanga fakatokangaʻi e konga tohi. Ko e tokotaha eni ko ē naʻe lāunga ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua ke ʻomai, ko e ʻuhinga ko ia ʻe ʻalu ai hako. Ko eni kuo hā mai e tohi ko eni ʻa Hepelū, kuo tuʻu ʻa ʻĒpalahame ke ne toʻo e foha tofu pē taha naʻe fakatupu ʻi hono fatu, ke ʻave ia ke fai ʻaki e feilaulau kia Sihova. Tau sio ko e haʻu mei he fixture, he kaʻa pea mo hono foha, pea aʻu mai eni ki he tuʻunga ko e foha eni ko ē naʻe ʻoange ko ē ke fakahoko ai ʻa e talaʻofa. Kuo tuʻu ʻa ʻĒpalahame ia ke ʻave ʻo fai ʻaki e feilaulau. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi heni ʻa e tupulekina ʻa e moʻui ʻi he nofo kia Sihova. Ko e tupulekina eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ange kia ʻĒpalahame. ʻO aʻu ia ki he meʻa ʻoku mahuʻinga taha ko hono foha pē eni ʻe taha naʻe fakatupu ʻi hono fatu, kuo tuʻu ia ʻalu ke ne hanga fai ʻaki e feilaulau kia Sihova. Tau sio leva heni. Neongo ko kitautolu ko e tangata fai angahala, ka ko ʻete haʻu ko ē ʻo tupulaki ʻete moʻui ʻi he tui kia Sihova, pea aʻu ki he tuʻunga kuo fakahā ʻe ʻĒpalahame ia, kuo luva kotoa. ʻI he tuʻunga ko eni ko ē ʻoku tau sio ʻaki kia ʻAisake. ʻOku talanoa e veesi ʻo fakatatau ki he lotu ʻa ʻAisake, kole ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hono foha, Sēkope pea mo ʻĪsoa. ʻOtua, hanga muʻa ʻo tāpuakiʻi hoku ongo foha, koeʻuhi ko e kahaʻu. ʻOku hanga leva he fakakaukau ʻo ʻomai heni. Neongo ko kinautolu ko e tangata, pea naʻe fai angahala. Ka ʻoku ʻalu e tupulaki e moʻui, ʻo aʻu ki he tuʻunga, ʻoku nau ʻiloʻi ʻa Sihova, pea mo e talaʻofa ʻa Sihova ʻoku fai ki hono fāmili. Pea ko e lotu ko ē ʻa ʻAisake, ʻOtua, tāpuakiʻi muʻa. Tāpuakiʻi muʻa ʻa ʻĪsoa pea mo Sēkope, koeʻuhi ko hona kahaʻu. ʻA ia leva ʻoku tala mai he fakakaukau ʻo e hiki ko eni ko ē he tohi ʻa Hepelū, ko ha moʻui ʻoku tukupā, pea ʻoku ne ʻiloʻi e kahaʻu. ʻO fakamuimui ʻaki ʻi he fakakaukau he veesi 24, ʻa e talanoa e lotu ko ē ʻa Sēkope. Manatuʻi naʻe motuhia hona vā pea mo Siosefa. Ka ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Siosefa ki ʻapi, pea mo hono ongo foha ʻe toko ua. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sēkope, naʻe hū ki tuʻa, fokotuʻu hono tokotoko pea lotu. ʻOtua, hoku ongo mokopuna. Fakatokangaʻi ʻa e ʻalu ʻa e moʻui, mei he tuʻunga ki he tuʻunga ʻo aʻu ki heʻenau ʻiloʻi fakapapau pē ʻenautolu, neongo naʻe fai e tōnounou, neongo naʻe fai ʻa e movetevete, ka ko e tui naʻe nofo pē ʻia Sihova. Ko ʻenau lotu kotoa, ko e kahaʻu, ʻOtua ko hoʻo talaʻofa, ʻe fakatupu he ako ia kimautolu. Pea ke fakatokangaʻi e lotu ʻa ʻAisake, ki hono ongo foha ke kahaʻu. Fuʻu lotu ʻa Sēkope, ki hono ongo mokopuna ke kahaʻu. Ko e laka, ko e kumi eni ko ē ʻa e fepekitaki ʻo e fāmili. Kapau te te nofo ki he ʻEiki, pea te ʻiloʻi e anga hala fononga, ʻe kei tāpuakiʻi pē ʻe he ʻOtua. Kia ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope, naʻa nau ʻiloʻi kotoa pē ko e ʻOtua, ko ia honau hūfanga. Mālō. Fakamālō atu ʻe ʻEletā e vahevahe. ʻOku māfana hoʻo vahevahe. Māfana hoʻo vahevahe ʻo tala mai. ʻE tō pē, tuʻu pē, fai pē feinga, lelei taha. Neongo ko e hā e palopalema, ʻe kei aʻusia pē ʻa e kalauni. ʻOku fakamālō atu e fakakaukau. ʻOku mahino foki kiate au ʻa e tuliki ʻe taha ʻe ʻEletā pea ka kole fakamolemole atu e fakalōloa e talanoa. Naʻe ʻi ai ha maʻumaʻu ʻoku sai pē angahala, lahi pē kelesi. ʻOku ou hanga he lēsoni fika 4, ʻa eni ko ena tau situʻa ki ai meia Tēvita ʻo tala mai, ʻoku kei ʻi ai pē nunuʻa e angahala. ʻE? ʻĒpalahame, ʻoku lēkooti ho hingoa, ka ko ho hako ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻoku ke kei faingataʻaʻia pē hako ʻIsimeli. Sēkope, ʻoku hiki ho hingoa ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11. Ka ʻi hoʻo ʻalu kia Lēpani, naʻe ʻikai ke ke toe feʻiloaki pea mo faʻē ʻa ia naʻa ke ʻofa ai. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku haʻu pē. Naʻa faifai pē, moʻoni leva e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Ko e lahi ʻa e kelesi, toe lahi ange ʻa e angahala, ʻikai ʻaupito, God forbid. ʻIkai ʻaupito. Tau fakafetaʻi ʻoku lava ʻe he ʻOtua ʻo toʻo tautolu mei he pelepela, fakafoʻou, fakamoʻui tautolu ke tau toe maʻu ʻa e laka ʻoku foʻou. ʻA ia ʻoku hoko atu pē ko ē ʻetau lēsoni he ʻaho Mōnite. Choosing a new direction. ʻEletā, kātaki fakatalanoa mai ki he moʻui ʻa Siosefa mo e tukupā ʻene moʻui. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito Toketā, ko ha kiʻi puipuituʻa pē kimuʻa ke hoko atu ki he fakakaukau ko eni. Ko ia ko e nofo moveuveu ʻa e fāmili ko eni. Taimi lahi ʻoku tau ʻofaʻi ange kitautolu ha tokotaha ʻi he taha ʻo ʻetau ngaahi foha. Pea ʻoku mahino e talanoa ko eni ʻi hono ʻofaʻi ange ʻe Sēkope ia ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻoku Siosefa, ʻo lahi ange ia ʻi he toenga ko ē ʻo e fānau. Veesi hono 3 ko ia vahe 37 tala mai pea naʻe ʻofa lahi hake ʻa ʻIsileli, ʻa ia ko Sēkope eni kia Siosefa ʻi heʻene fānau kotoa pē, koeʻuhi ko hono foha ia ʻi heʻene motuʻa pea ne ngaohi maʻana ʻa e kofu tuʻa pulepule. Lolotonga pē nofo ʻa e fanga taʻokete ko eni ʻo nau fesiosiofaki kinautolu mo e palopalema, nau toe fakatokangaʻi kinautolu. Ko e tamai eni ʻa Sēkope ʻoku toe mavahe ange ʻene ʻofa ʻana ia ʻia Siosefa. ʻIkai ke ngata ai, toe ʻoange ki ai e kiʻi kofu ia ko e kofu fakaʻofoʻofa. Pea mou pehē ai e loto lelei e fanga taʻokete ko ē. ʻIkai, naʻe tupu ai e loto kovi ʻiate kinautolu, pea mo e loto ke tuku hifo e tamaioʻeiki ko eni, he anga ʻetau sio, ʻoku ʻofaʻi pē ʻa Siosefa ia, kae fēfē kitautolu. Hoko atu e talanoa, veesi 11 ʻo lele ai ʻi he taimi naʻa nau ʻave ai ʻa Siosefa, ʻoku ʻikai ke tāmateʻi ka nau fakatau atu ia ki he kakai ko eni, ʻo fakatatau ki he vahe 37, pea tau sio ai ʻi he tuʻunga ko eni ʻo e moʻui ʻa Siosefa. Haʻu mei ʻapi, ko e kiʻi tokotaha naʻe peleʻi pea ʻofaʻi ʻe heʻene tamai. ʻOange ki ai e kiʻi pulupulu fakaʻofoʻofa. Kuo hoko eni ia ki ai ʻo tō ia ki he faingataʻa, fakahoko ʻi hono fanga taʻokete ki ai. Pea talamai leva e fakakaukau ʻa e ʻaho Mōnite, ko e fili ʻo ha taumuʻa foʻou. ʻE lava pē ke tau toe rephrase e fakakaukau ko eni, ko e pole maʻa Siosefa, a challenge for Siosefa, ʻi he anga ʻo ʻene tupu hake mo ʻene fakakaukau, nofo ʻi ʻapi naʻe poleʻi au neongo e palopalema e fāmili. Ka ko e meʻa kehe ia ʻoku kamata ai e ʻalu ko eni e talanoa e lēsoni ko eni. Fakatau atu ai ʻa Siosefa ʻe hono fanga tokoua ki he kakai ko eni ʻi ʻIsipite he taimi ʻo e fefakatauʻaki ʻo e kau silēvi. Pea ko e talanoa ʻa e vahe 37, ki he talanoa fakamamahi ʻo e taimi naʻe mavahe atu ai ʻa Siosefa, ʻene fononga atu pea mei he Kēnani, ʻenau ʻalu atu ʻi he fanga kāmeli ko eni mo e kakai ʻene fakatau atu, ʻa e lava ke ne sio atu ki he ʻasi mai e feituʻu ko eni naʻe nofo ai. ʻA e tupu ai e ongoʻi mamahi mo e taʻelata, pea tau fakaʻānaua atu ki heʻene fakakaukau, how can this be? Ko au eni ko e pele ʻa Sēkope, kuo mou fai e meʻa ko eni kiate au, kuo mou ʻave au, kau tangata, ko e taha eni ha meʻa fakamamahi moʻoni. ʻA e tō hifo ʻa hono loto, ʻikai ke ne ʻilo ʻa e feituʻu ko eni ʻe ʻave ki ai. ʻE iku ki ha kakai foʻou, lea foʻou, mo e ʻātakai, heʻikai ke ne ʻilo ʻe ia pe ko e hā. Kae kehe ʻoku ʻi ai pē palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Taimi naʻe taʻu 17 ai ʻa Siosefa. Kae tuku pē ke u ʻoatu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. Naʻa ku haʻu ki ʻAmelika ni ʻoku taʻu 18, ʻosi pē high school pea mei ʻAtele, pea u haʻu. Ko au pē naʻa ku fuofua haʻu ki ʻAmelika ni he hoku fāmili. Naʻe ʻikai ke u fie haʻu, ka naʻe kole mai pē hoku tokoua lahi mo ʻeku tamai, ʻalu ki ʻAmelika he ʻoku lahi ange e faingamālie. Pea u haʻu. Tīsema ia ʻi Tonga, taimi māfana, haʻu ki ʻAmelika ni, ʻuluaki winter pē, naʻa ku lue ki he ako. Mokosia e vaʻe, frozen, pea u pehē hoku loto, wow, ko e hā ʻeku meʻa ʻoku fai ʻi ʻAmelika ni, tuku ʻa Tonga mo e māfana kau haʻu ki ʻAmelika ni. Kae kehe, fakanounou e talanoa, naʻa ku kātaki pē faingataʻa ko eni ʻalu, ʻosi e ako, pea u maʻu hoa, pea u maʻu ai e faingamālie ʻikai ngata he monūʻia e fonua ni, ka naʻa ku maʻu faingamālie ai ʻi hoku hoa Talaheu, ke u hoko ai ʻo tali ʻa e moʻoni ʻo Kalaisi, pea u kau ai he mēmipa ko eni ʻo e siasi ʻoku nau tauhi he ʻaho hono fitu, pea teuteu atu ki he toe hāʻele mai e ʻEiki. Kae kehe ko e fili eni pe ko e new direction eni ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui ʻe lava ke vahevahe, pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua. Hono ʻomai au ke u haʻu ki heni ke u tali ai e moʻoni e folofola. Ko e talanoa ko eni ʻo Siosefa, naʻa ne ʻalu ʻikai ke ne ʻilo pe ʻe iku ki fē ʻa ʻene moʻui. Taʻetokaʻi ia ʻi hono fāmili, ʻe ʻalu ko e pōpula ia. ʻE ʻalu ʻo tukuhāusia, ʻikai ha kaungāʻapi, ʻikai ke maʻu ha fiemālie. Ka ʻi he taimi ko eni, talamai he talanoa, naʻe ʻi ai pē faʻufaʻu pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ka naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo fakamanatu ki heʻene moʻui e taimi heʻene kei siʻi, naʻe akoʻi ange kiate ia ʻe Sēkope ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻofa pea mo e manavahē ki he ʻOtua, he taimi naʻe kei nofo ai he nofoʻanga tēniti ko eni ʻo ʻene mātuʻa. Pea naʻe mahino ai kiate ia ʻa e lēsoni ko eni naʻe akoʻi ange ki ai ʻe Sēkope. Ko ʻene tui ki he ʻOtua, ko e Tamai ia ʻa Sēkope, pea ʻe hoko ʻa e ʻOtua ko eni ko hono ʻOtua ia, pea te ne foaki kakato ʻene moʻui ki ai pea mo ʻene lotu ki he tauhi ʻo ʻIsileli, ke ne hanga ʻo tokoniʻi ia ʻi he fonua ʻe ʻalu ʻo nofo hopoate ai. Pea ʻoku tau sio heni ki he fakaofo e tataki ʻa e ʻOtua, ko e taumuʻa foʻou, pe ko e pole foʻou ki heʻene moʻui, ke ʻalu ki ai ʻi he taimi naʻe ʻikai ke loto ia ki ai. Ka ko e anga ia e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, te tau toki lave ki ai he konga ʻamui e lēsoni, ko e pole, pea mo e taumuʻa foʻou ki he tamaioʻeiki ko eni ka ʻe hoko ia ke ne maʻu ai e mālōlō, ko e hā hono ʻuhinga, ko ʻene tauhi vā pea mo e ʻOtua, ʻi heʻene fai ʻa e fili fakafoʻituitui, ʻi he taimi ʻo e faingataʻa mo e tukuhāusia mo e taʻelata mo e nofo hopoate, ke muimui faitotonu ki he ʻOtua. Pea ʻoku talamai he talanoa lēsoni, ko eni pē naʻa ne maʻu ai e nonga mo e fiemālie, ʻene fai e fili fakafoʻituitui, ke muimui kia Sihova, ko ia ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko ia ʻOtua ʻo ʻene tamai pea mo Sēkope. Ko ia pē Toketā, mālō. Fakamālō atu ʻe ʻEletā ʻa e vahevahe ki he new direction, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he vahevahe mai hoʻo moʻui ke apply e talanoa, pea ʻoku ou fiefia māfana ʻi he fanongo he takihala ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. ʻE ʻEletā Kaufana, talanoa mai angē ki he fiemaʻu ke tau fakapapauʻi ʻa ʻetau vā pea mo e ʻOtua. Personal commitment. Talanoa mai angē ki hono mahuʻinga. I think it's very important taimi ʻoku tau sio ki he moʻui ʻa Siosefa. Talanoa mai kātaki, ʻe ʻEletā, unmute mai telefoni. Mālō ʻaupito ʻe Toketā, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fehuʻi. ʻOku mahuʻinga ai, he ko e tuʻunga moʻui ʻoku ʻoku aʻu ki he fakakaukau e talanoa. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē hono hanga ʻe he ʻeletā ʻo ʻomai e talanoa, pea mo e tuʻunga kuo tuʻusi ai kita mei he fāmili. Ē? ʻE taimi ko ē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e natula ʻo hono ʻave taki pōpula ko ē ʻa Siosefa. Naʻe tuʻusi ia mei he fāmili ʻe hono fanga taʻokete. Ē? Meimei tāmateʻi, meimei tanu ʻa e vaitupu ke siʻi mole ai ʻene moʻui. ʻOku mahuʻinga ia ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai e tuʻusi, pea hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fakapotoʻi ki ai ʻa e ʻeletā. Kuo lue atu ʻa Siosefa sio atu ki ʻapi, tau ʻilo loto pē tangi, pea mo e fakaʻamu ange mai. Pehē ange mai ʻoku kei lava ke fai e fakalaupisi kia Mami. Pehē mai ange mai ʻoku kei lava ke talanoa kia Teti. Ka ke hanga fakatokangaʻi e foʻi faʻunga, tuʻusi ʻa Siosefa ia mei he fāmili. Ē, ʻikai ke toe fiemaʻu ia hano fanga taʻokete. Sai, ko e taimi ʻoku pusi ai kita ki ha kona, ē, ʻoku ʻi ai leva ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui, ʻoku ʻi ai leva faʻahinga natula ʻo e moʻui, ʻoku lava ke ne hanga fakahāʻaki kita. Ko e taimi ʻoku haʻu pē ʻa e palopalema, ʻikai ke toe ʻalu ʻo lotu. ʻIta ia he siasi, pea ʻikai ke toe haʻu ʻo lotu. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai. Ko e māhina ʻe ua kuo ʻosi, māhina ʻe taha kuo ʻosi, ʻaho 11 Siulai, naʻe mali ai hoku kiʻi foha. Ko e taʻu ʻakahi ʻe taha mo e māhina ʻe ono naʻe fai e lotu. ʻO kole ki he ʻOtua, ko e ngaahi ouau kotoa pē, meʻa kotoa pē fakahoko he mali, ke ke takimuʻa ai. Ko e toe ko ē ʻaho ʻe valu ke fai e mali, talamai e niusi, ongoongo ko ē ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai e afā ʻoku haʻu ki Florida. Haʻu e feituʻu ko eni ʻoku te fai ai e mali. Pea ko ʻeku sio atu ko ē ki hoku mali, ko e tā ko ē ki heʻeku taʻahine. Te taʻahine. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku nofo ʻi hoku ʻatamai, it is what it is. ʻOku ou falala he taʻu ʻe ua ko eni naʻe fai ai e lotu, ʻoku fanongo mai ʻOtua. Ko e taimi ʻoku pusi ai ko ē kita ke aʻu ki ha kona, ʻoku hāsino mai leva ai ho faʻunga, ho vā pea mo e ʻOtua. Ko Siosefa, ʻoku hanga ʻe Siosefa ʻo ʻomai e fili, naʻe lave ki ai ʻa e foha, tā ʻoku mahuʻinga ia. Ko e ʻosi kotokotoa hono liʻaki ia he fāmili. Pea ko e direction foʻou ko ē ʻene hala fononga. Ko e meʻa pē naʻe nofo ko ē hono ʻatamai. Ko e ʻOtua naʻe lotu ki ai ʻeku tamai. Naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā. Ko e ʻOtua naʻe lotu ki ai ʻeku tamai. ʻUluaki ia. Pea ko hono ua leva, ʻoku talamai he fakakaukau, naʻa ne foaki kakato ʻene moʻui ki he ʻOtua ko ia. Pea ʻoku talamai leva he tohi ʻa Teutalōnome vahe 4 veesi 29. Pea ko eni kapau te mou kumi mai ai ʻa Sihova, ko homou ʻOtua, te ke ʻilo ia, kapau te ke kumi ʻaki ho loto kotoa, pea mo ho laumālie kotoa. Kuo tafoki ʻa Siosefa mei he fāmili kuo liʻaki ia, ʻo ne hanga taha leva ki he meʻa pē taha ʻoku ne maʻu. Ko ʻene meʻa pē naʻe nofo he kiʻi taʻu 17 hono ʻatamai, ko e ʻOtua ko ē naʻe lotu ki ai ʻa ʻene tamai, pea kuo ne hanga leva ʻo foaki ʻene moʻui. Ka ke hanga fakatokangaʻi e fili ko ē naʻe fai ʻe Siosefa. Siosiua vahe 24 veesi 15. Pea kapau ʻoku matamata kovi kiate kimoutolu ke tauhi kia Sihova, mou fili ki he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi, pea ko e ʻOtua ne tauhi hoʻomou ngaahi tamai, ʻa ia naʻe ʻi he kauvai ʻe taha ʻo e vai lahi, pea ki he ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻAmoli, ʻa e fonua ʻo kinautolu ʻoku nofo ʻi ai. Ka ko au mo hoku fale, te u tauhi ʻa Sihova. Ko e fili eni ko ē ʻa Siosiua. Ko e fili eni ko ē naʻe aʻu ki ai ko ē ʻa Siosefa. ʻOku mahino ki he fakakaukau ʻo ʻomai e konga tohi, pea mo e ʻatamai ʻo Siosefa, I have nothing. ʻOsi kotoa hoku fanga taʻokete ʻo ne liʻaki au pea nau fakatau au. I don't have anyone ke fai ki ai ʻeku fakananivi. Fai ki ai ʻeku talamani, Teti. ʻOku mahuʻinga kiate au e fakakaukau. He ko e ʻuluaki fakamatala mei he Hokohoko vahe 16 veesi 11, Siana vahe 14 veesi 2, ʻAisea vahe 55 veesi 5 pea mo e 6. Kātaki toki lau e fakakaukau, ka ko e fakakaukau ʻo e ʻū konga tohi ko eni. ʻOku hanga he fakakaukau ʻo ʻomai, ʻoku mahino kia Siosefa, ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻoku ou maʻu ē. Ko e meʻa pē eni ʻe taha, ʻi he redirect, ʻi hono toe fakatafoki ʻo ʻeku hala fononga, ko e meʻa pē eni ʻe taha te u hanga ʻo tataki ʻaki au ʻi he fononga ʻanga foʻou. Mālie ko ʻene fili. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku teke kitautolu ki he tuliki, pea ʻoku hāsino mai ai, fakasio kita ki he tangata, sio kita ki he paʻanga, sio kita ki ha mālohi ʻa e tafaʻaki. Siosefa, naʻe ʻikai ke pehē. Ko e meʻa ko ē naʻe fili ʻe Siosefa. Fili kimoutolu pe ko e hā e meʻa te mou tauhi, ka ko au, te u tauhi ʻa Sihova. Ko ia pē. ʻOku mālie ia hoʻo fakamatala. In many different ways, fohe, ke fakamatala mai, naʻe tauhi ʻe Siosefa ʻOtua Sēkope. Naʻa tau situʻa pē mei he konga kimuʻa, ʻa e hā, tōnounou ʻa Sēkope. But at least he got one thing right. Naʻa ne hinoiʻi hono foha felāveʻi pea mo Sihova. Yeah? I like that idea. Ko e ua ki ai, meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa Kaufana, ʻa e tukupā ko ē ʻa Siosefa, te ne tauhi ʻa e ʻOtua ʻene tamai. Fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke fakafalala ʻa Siosefa ki he lotu ʻo ʻene tamai. Naʻe tauhi ʻe Siosefa ʻa e ʻOtua ʻene tamai. His own relationship pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku hanga he lēsoni ʻo fakamamafaʻi mai mo e konga ko ia. ʻOku mahuʻinga, yes, ko hotau tukufakaholo ē, ko e fonua lotu ʻo Tonga. Ka ʻe kei hanga pē he lotu ʻa e tamai mo e faʻē, ʻo ʻave ʻa e tamai mo e faʻē ki langi, ʻe ʻave pē ʻe koe ho lotu ʻa koe ki langi. Mālie pea ʻoku ou fakamālō atu, ʻe ongo tangata ʻa e fakamamafa mai he tafaʻaki ko ia. ʻAlu ʻetau lēsoni ki he ʻaho Tūsite. Finding true self-worth. Ko hoto mahuʻinga moʻoni, pe ko hoto mahuʻinga totonu, pe ko e hā koā hoto mahuʻinga. Kapau ʻe fulihi ʻo fakafehuʻi, ē? Kātaki ʻEletā, talanoa mai ange ki hoto mahuʻinga totonu, pe ko hoto mahuʻinga. Mālō ʻaupito Toketā. Ko e taha eni e fakakaukau mahuʻinga ke ne tataki atu kitautolu mei he hoko atu e lēsoni he ʻaho Mōnite, ʻa e pole mo e fili ki ha taumuʻa foʻou kia Siosefa, ko e hā hono ʻuhinga, ke ne aʻu ki ha tuʻunga ke ne ʻiloʻi ai hono mahuʻinga totonu. ʻOku ou tui heʻetau nofo fakamāmani he anga ʻetau tila ko eni mo e ngāue, kapau te u ʻeke atu, ongo tangata, ko e hā hoʻomou mahuʻinga ki he kiʻi peni ko eni? Tau pehē ni, talamai ʻe Kaufana, sēniti 50. Talamai ʻe he toketā, sēniti 75. Ki heʻetau ʻiloʻi ko ia e anga ʻetau fetuʻutaki, te u teʻeki ai price ko ē ʻa e toketā, sēniti 75, ko e mahuʻinga ia e kiʻi peni, sēniti 75. Ka ʻoku ʻomai he fakakaukau ko eni e lēsoni, ko ʻetau ʻiloʻi hotau tuʻunga totonu. Ko ho mahuʻinga ʻo e kiʻi peni, ʻoku ma felotoi ki ai pea mo e toketā mo au, sēniti 75. Ko e hā ho mahuʻinga? Ko e mahuʻinga ʻe lava ke u fakalea ʻo pehē, te ke loto ki ai ho tauhi vā pea mo e ʻOtua. Mai he veesi lauloto e konga te u lava pē ke connect atu pea mo e lēsoni ko eni. Veesi lauloto ʻoku talamai, ko ia ʻe kāinga, ko e meʻa ʻi hoʻomou sinaki ʻilo, vakai telia naʻa tākiekina foki ʻa kimoutolu ʻe he hē ʻo e kakai faikovi pea mou hinga mei hoʻomou tuʻu maʻu ʻamoutolu. Ko e tuʻu maʻu ko eni meaning steadfastness. Tuʻu maʻu ʻi he tui. Telia naʻa mou hē, naʻe ʻikai ke hē ʻa Siosefa ʻi he takihala pea mo e loto kovi ʻa hono fanga taʻokete ke fakatau ia. Ka naʻe tuʻu maʻu pē ʻa Siosefa ʻi heʻene tui pea mo ʻene moʻoni. Ko e hā hono ola? Naʻe tataki atu ia ke ne ʻiloʻi hono worth moʻoni, pea ke ʻiloʻi ai ia fakatupulekina ʻene moʻui, ʻene ʻilo mo ʻene ʻofa kia Kalaisi. Toe fakafoki e fehuʻi ki he fakakaukau ʻo e ʻaho Pulelulu. ʻE anga fēfē ke ke ʻiloʻi ʻa ho mahuʻinga totonu? ʻOku ou tui kapau ʻe ʻi ai ha tali nounou, straight to the point, tau ʻiloʻi hotau mahuʻinga totonu ʻi he kolosi ʻo Kalevale. Straight. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe ʻosi e konga ko eni heni pea ʻoku ngata ai, fakaʻofoʻofa ko e tali ia ko ia toketā ka te fakamolemole, ʻoku ou tui au ʻosi peseti ʻe 100. Ko eni pē ʻa e kolosi ʻo Kalevale ʻoku tau ʻiloʻi ai hotau mahuʻinga. Naʻe foaki he ʻOtua hono ʻAlo hifo, fakatau ia ko e mahuʻinga ia ʻo kitautolu. ʻA e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Hoko ia ko e huhuʻi, hoko ia ko e fakatonuhia, fakamolemole ʻetau angahala. Pea ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ai hotau value, hotau mahuʻinga, ʻoku ou mahuʻinga in the eyes of God rather than the eyes mo e sio ʻa māmani. He ko e sio foki ʻa māmani ia, ke lave e talanoa mo e fakakaukau e lēsoni, ʻoku nau sio ki he success. ʻA e anga ʻo e fakapulipuli ʻo e success ko eni ʻa Siosefa. Veesi hono 3 ʻo e vahe 39 ʻe talamai, naʻe ʻia Sihova, kau ʻa Sihova, ʻi he moʻui ko eni ʻa Siosefa. Pea ʻoku ou tui ko e fakapulipuli ia hotau true worth, ko ʻetau ʻiloʻi ʻoku tau kau mo e ʻOtua. Naʻe haʻu heni ʻa Siosefa, neongo naʻe haʻu mei he fāmili moveuveu, ka naʻe haʻu eni ki ha tuʻunga mālie pē mo e tuʻunga ʻo ʻene moʻui naʻe fakatupulekina ai ʻa hono kita, hono self-esteem, pea tupu hake e tamaioʻeiki he faingataʻa ko eni ʻo e pilīsone mo e pōpula naʻe ʻi ai, ʻo ne ʻiloʻi, ko ia, ko e tokotaha ia ʻoku mavahe. Ko e tokotaha eni ʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua, pea ko ʻene ʻiloʻi, I am special, ʻoku ou mavahe ʻi he hā mai ʻa e ʻOtua, pea mo e sio mai ʻa e ʻOtua kiate au, pea ko ia te u monūʻia. Ko e fakalea ia ʻo e vahe 39, naʻe monūʻia ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe kau ʻa e ʻOtua mei ai. Ko e monūʻia pe ko e success ʻa māmani, ʻoku kehe ia. Ko e worth ʻa māmani, ʻoku nau sio atu he ngaahi meʻa kehekehe. Ko e lahi hoʻo paʻanga, ko e lahi hoʻo kā, ko e lahi meʻa ʻoku ke maʻu. Ko e fame, ko e ongoongo, pe ko e fakaʻofoʻofa, pe ko e mālohi, te tuʻumālie, pe te ongoongoa he sipoti, ko e tuʻunga, te hoko kita ko e CEO, pe ko e boss. Pea ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ne ʻomai ʻe ia e loto mo e ʻilo ki he tangata. Sai ke ongoongoa he sipoti, ko ho mahuʻinga, fokotuʻu koe he Hall of Fame. Ka tau fakamālohi he akoʻi mai ko eni e moʻui pea mo e self-worth ʻa Siosefa, naʻe tuʻu moʻunga ia ʻi heʻene tui pea mo ʻene falala ki he ʻOtua, pea nouana ko e kau pēteliake ko eni ʻi he ongo tangata ʻoku hiki kinautolu ʻi he Hall of Faith, he ko e sio ʻa māmani ko e Hall of Fame. Ka ko e fakaʻamu ia kāinga fanongo kiate kitautolu he tau ako e lēsoni ko eni meia Siosefa, ke tau maʻu e tui pea mo e falala ki he ʻOtua, ʻiloʻi ʻoku tau mahuʻinga. Ka ke tau tuʻu maʻu ai ʻi heʻetau tauhi vā mo e ʻOtua, ke tau ʻiloʻi ko e ʻOtua naʻe foaki ia maʻa kitautolu, ko e mahuʻinga ia ʻo kitautolu ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e paʻanga pe ko e koula pe ko e ongoongo, ka ko ʻetau tui, ko ia ʻe hiki ai hotau hingoa ʻi he Hall of Faith, pea lava ke hiki ai hotau hingoa heʻetau faitotonu ki he ʻOtua ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e fakapulipuli eni ʻo e self-worth ʻa e tamaioʻeiki eni ko Siosefa, ko e kau ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui. Loma vahe 8 veesi 14, ko kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi foha ʻo kinautolu ʻa e ʻOtua. Ko e pele kanoʻimata ʻa kitautolu. Naʻe ngaohi ʻa kitautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ko kitautolu ʻa e tumuʻaki, ko e kalauni kitautolu ʻo ʻene fakatupu. Pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku tau tōnounou, ka naʻe foaki mai ʻa Sīsū, kolosi ʻo Kalevale, ko eni pē ʻoku tau ʻiloʻi ai kitautolu hotau mahuʻinga totonu. Naʻe aʻu ki ai ʻa Siosefa, neongo naʻe tuku pōpula ia ʻi ʻIsipite. Ko ia pē, Toketā, mālō. Fakamālō lahi atu ʻe ʻEletā, pea ko e moʻoni, ko e fakanounou, ko hotau mahuʻinga, maʻu kātoa pē he kolosi ʻo Kalevale. Praise the Lord. Ko e fakamālō atu ʻi he vahevahe ko ia. ʻE Kafana, ko e taimi ko ē ʻoku lalanga ai ko ē ʻetau moʻui, ʻetau nofo, hotau ngaahi fāmili, ʻoku ne lalanga ai e self-esteem mei ʻapi. Ē? Pea ʻoku ʻuhinga tau ofoofo, tau sio ki he talanoa ko ē ʻa Siosefa. Ko e faʻahinga ʻapi naʻe haʻu mei ai, mo ʻene unshakable belief in a God naʻe feohi pea mo ia. ʻOku mālie. Ko e taimi ʻoku te haʻu mai ʻapi ko ē ʻoku kovi, hūfanga pē fakatapu. ʻOku te haʻu kita mo e self-esteem ʻoku māʻulalo. Ka kapau te haʻu kita mei ha ʻapi ʻoku kiʻi fekefeka, ʻoku te haʻu kita mo e self-esteem ʻoku tō ʻolunga ʻaupito, ʻalu leva ke arrogant, ke ha loto hikisia, ē. Fakatalanoa mai ange ki hotau mahuʻinga totonu he taimi ʻoku sio mālangi kia tautolu. Talanoa mai kātaki. Unmute mai. Mālō ʻaupito ʻe Toketā, mahuʻinga ʻaupito e fehuʻi. Tuku pē ke fai atu muʻa fakaofiofi. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e ʻafio mai ʻa langi. ʻE Toketā, ko e ʻafio mai ko ē ʻa langi ki hoku mahuʻinga pe ko e potential ko ē ʻoku fiemaʻu ke aʻu ki ai, hangē pē ko e lau. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu te haʻu mei ai, ʻoku tuputupu langi ia. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tuputupu langi, ʻoku totonu ke tau ʻalu tautolu ia ki he māʻolunga taha. Ko e ʻafio mai ʻa langi ai. Ka ko e hā, hangē pē ko e fakapōtalanoa ko ē naʻe fakapōtalanoa ki ai ʻEletā. Ka ko e hā hono kehekehe? He ʻoku hanga ʻe he tangata ia limit. Ē? ʻOku hanga ʻe he tangata ia limit. Pea ʻi he tuʻunga leva ko ia, ʻoku ʻomai leva e fakakaukau, ke ʻomai e fakakaukau ko eni he tohi ʻa ʻAisea ʻe toketā. Ka ko eni, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi koe ʻe Sēkope. Pea ko ia naʻa ne hanga fakafuofuaʻi koe. Ngaohi, pea ne fakafuofuaʻi. Fakakaukau ki he potential. Ko ia naʻa ne ngaohi koe, pea ko ia naʻa ne fakafuofuaʻi koe. Kapau te tau hanga ʻo ʻeke ko e anga fēfē hono hanga ʻe he ʻOtua fakafuofuaʻi e potential ko eni, tuputupuʻangi. ʻOku tuputupuʻangi ia. Tau pehē leva ko e kimui ko e fakakaukau. ʻE ʻIsileli, ʻoua ʻe manavahē, he kuo huhuʻi koe, kuo ui ʻaki koe ʻa e hingoa. Pea ko koe mo au, naʻe ui au ko e tangataʻeiki ko Siosiua Kaufana Taione. Naʻe ui koe ko e tangataʻeiki Loutoa, ko Sunia Loutoa Fukafuka. Pea tala mai leva eni, ko e hā homo potential. Ko e ʻaho ni, ko e mataʻitohi ʻoku tuʻu muʻa ho hingoa. Toketā Sunia Loutoa Fukafuka. Ko e hingoa eni ʻoku tānaki atu ia, ko e hingoa eni ʻoku ʻoatu ia kia koe. Pea kapau te u ui atu kia koe. ʻE anga fēfē hoʻo ʻalu ʻo aʻu ki he toketā ko ena. Mahalo te ke tohi ko e peesi ʻe 200 pe ko e 800. Ko e peesi ko ia, ko e kotoa hoʻo fakamatala, God was there. The only reason why you get there ki he hingoa foʻou ko ena, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e ʻOtua kia koe. ʻE laulau peesi hoʻo tohi ʻa koe. Ko e fakapōtalanoa eni ki he potential, pe ko e sio mai ʻa langi kia kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia toketā. He ʻikai te u lava au ʻo toketā. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e hingoa pea mo e potential ʻa e ʻafio mai ʻa langi kia kitautolu. Tala mai e fakakaukau ē. Ko Siosefa, ʻi heʻene ʻalu ko ē ki ʻIsipite. Talanoa fohi ki he anga e kaka, ko e ʻuhinga ko ʻene tui. Pehē mai ʻe Malakai vahe 3 veesi 17. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ʻe hoko ʻa kimoutolu ko e koloa mahuʻinga fau. ʻI he ʻaho ko ia te u ngaohi ki ai, pea te u mamae kiate kimoutolu, ʻo hangē ko e mamae ʻa e tangata ki hono foha ʻoku ngāue ki ai. ʻO tangata. Mo e taimi ko ē ʻoku hā mai mo fana mau ngāue. Ngāue ko ē kau miko ko ē, hūfanga pē fakatapu ko e ui ʻemau kau tama leipa ko eni ko e kau miko. Ngāue kotoa pē nautolu he laʻā. Lue atu mo e ongo tama. Hei, mou ō mai ʻo ki heo mai e kofu nima. Hei, mou ō mai ʻo tuʻu he malumalu. Ko e tamai ki heʻene foha ʻi heʻene ngāue. Fakapelepele. Ko e fakalea ia ko ē ʻa e veesi. ʻIlo ʻa Siosefa, ʻi he tuʻunga ʻa hono vā pea mo e ʻOtua, hanga ʻe he ʻOtua fakapelepeleʻi ʻa Siosefa. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e foha. Ko e hanga ʻe Siosefa ʻo ʻomai ʻa hono value ke fakamatalaʻi he tokotaha ko e pilīsone kotoa pē, mo e kaungāmeʻa kotoa pē, naʻe ngāue fakataha pea mo Siosefa ʻi he pilīsone, aʻu kia Potifa. Ko e tokotaha kotoa pē naʻa nau ngāue, naʻa nau ʻiloʻi ko hai e ʻOtua ʻo Siosefa. Ko e tokotaha ʻoku tui ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku laka ai ki muʻa? Hā e meʻa ʻoku monūʻia ai? Talanoa e tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 12. Ka ko ia kotoa pē naʻa ne maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia, ko e ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu pē ʻoku tui ki hono huafa. Ko e monūʻiaʻanga ē. Ko e ʻuhinga eni e meʻa naʻe maʻu ʻe Siosefa, ʻa e monūʻia. Tala mai ʻe kitautolu he palōfita, ʻe Sione, he ʻaposetolo, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko hotau monūʻiaʻanga, ko ʻete nofo kia Sihova. Pea ko ʻete nofo ko ē kia Sihova, ʻoku hāsino ai ʻa e value ʻoku hanga he kakai ʻo fakamatalaʻi ʻa kita. Excuse me. ʻOku mahuʻinga e toketā ʻi he fakakaukau. Sione vahe 15 veesi 5. ʻOku ngata mei heni, ʻoku ʻikai te u ui ʻa kimoutolu ko ʻeku kau tamaioʻeiki. He ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ia ʻe he tamaioʻeiki ʻa ia ʻoku fai ʻe heʻene ʻeiki. Ka kuo u ui ʻa kimoutolu ko e kāinga, he ko e meʻa kotoa pē kuo u fanongo mei heʻeku Tamai, kuo u fakaʻilo ia kiate kimoutolu. Ko e vā ko ē ʻo Sīsū Kalaisi pea mo ʻene Tamai. Very close. Pea ke imagine, he taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ke tau ofi ki he ki he ʻOtua. Joseph, naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi hono value, mo ne ʻiloʻi e meʻa te ne malava. Naʻe ʻosi tuʻusi mei hono fāmili. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ke fai ki ai e fakananivi. Ka ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku talamai ʻe kitautolu, ko ʻene meʻa pē ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi ai ʻe maʻu ai e mālohi pea mo e ʻamanaki, ka ko ʻene nofo ki he ʻOtua. ʻE ongo tangata, ʻoku lahi foki e taimi ʻoku liʻaki kitautolu ʻe māmani. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou tui ki ai ʻi he fakakaukau e lēsoni. Naʻe pehē ʻe Tēvita kia Kolaiate, ʻoku ke haʻu pea mo e pā, mo e tao, pea mo e heletā, mo e tatā. Ka ʻoku ou ʻalu atu mo e huafa ʻo Sihova. Ē? Ko e tali ia ko ē ʻa Tēvita. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe Siosefa, hanga leva ʻe Siosefa ʻo akoʻi kitautolu. Ka ʻoku haʻu ʻa māmani kotoa. Ka ko Sihova tokotaha pē ʻoku ke maʻu. You majority. Ko ia pē, mālō. It's more than enough, ē? ʻOku ou fakamālō pea ʻoku ou māfana ʻi hoʻomo vahevahe ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke toe loi, ʻe Kaufana, ʻa e fakatalanoa. ʻE lava pē ke u langa hoku mahuʻinga ʻi heʻeku lavameʻa, ʻi he koloa, ʻi he ivi lahi, ʻi he tuʻunga ʻoku te aʻu ki ai. ʻE lava pē ke te tuʻu ai hoto mahuʻinga. But all these, ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni, ʻoku ngalulungofua. ʻE ʻi heni he ʻaho ni, ʻe puli ʻa efiafi, ʻe puli ʻapongipongi. But God stays with us forever. Heʻikai mole ʻa Sihova meia tautolu. Pea ka langa hoto mahuʻinga ʻi he taʻataʻa ʻo Kalevale, heʻikai pē toe mole hoto mahuʻinga. Ko e foha, ko e ʻofefine ʻo ʻAtonai Sihova. Doing relationships God's way. ʻOku ʻi ai pē founga ʻo e tauhi vā, founga fakaʻotua. Kātaki Fohe, fakatalanoa mai angē ki he moʻui ʻa Siosefa ʻi ʻIsipite, pea mo e anga ʻo ʻene tauhi vā, pea ko e hā leva ha ngaahi lēsoni te tau lava ʻo ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito ongo tangata, fakamālō ki he ʻEletā e fakatalanoa fakamāfana, ʻoku ou fanongo ki ai pea ʻoku ou māfana. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ke fakaʻosi ʻa e lēsoni ia he māfana e fakamatala. Naʻa ke lave ʻEletā ki he potential pe ko e ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e kuohili ʻo ʻetau moʻui, ka ko e tuʻunga ʻetau moʻui mo e ʻamanaki mai ki he tuʻunga ʻe aʻu ki ai ʻi he fakaʻosi ʻo e moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ko eni naʻe aʻu ki ai ʻa e moʻui ko eni ʻa Siosefa, ʻi heʻene hoko ko e tamaioʻeiki naʻe monūʻia. Fakamatala ki ai ʻa e lēsoni ʻa Sēnesi vahe 39. ʻI he fakapulipuli ʻo e monūʻia ko ē naʻa mo lave mai ki ai, ko e kau ʻa Sihova ʻia Siosefa. Pe ko e kau ʻa Sihova ʻi heʻetau fononga, pea mo ʻetau tauhi vā, mo e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Ka ʻoku fakaofo e talanoa ko eni, ʻetau sio ki he tuʻunga naʻe haʻu ai ʻa Siosefa. ʻOsi ange pē ko ia e lēsoni naʻa tau toki talanoa ki ai ʻanenai, ʻi hono ʻiloʻi ʻe Siosefa ʻa hono mahuʻinga ʻi he kau mai ʻa e ʻOtua ki ai pea ne ʻiloʻi ia. Naʻe hoko leva ʻa ʻene fai fatongia pea mo ʻene tauhi vā ʻi he founga ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku fakaofo ʻetau sio ko eni ki he konga lēsoni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA e hoko e ngaahi faingataʻa kotoa pē naʻe ʻi ai. ʻA e fanga tokoua naʻa nau fehiʻanekinaʻi ia, fakatau ia ko e pōpula, tuʻusi ia mei he fāmili, pea tukuakiʻi, tuku pilīsone. Ka naʻe hoko e ngaahi palopalema ko eni, ko ha stepping stone ia kia Siosefa, ke kaka ai, ko e ladder of success ia ke aʻu ai ki he potential ʻoku sio mai e ʻOtua ki ai, ʻo ne ʻiloʻi ai ʻa hono mahuʻinga. Ka ko e vahe 39 ʻoku lave ki ai e lēsoni, veesi ʻuluaki ki he ono, ʻa e founga ʻo e tauhi vā ʻa Siosefa ʻi heʻene moʻui, pea ke hoko ia ko e lēsoni kiate kitautolu. Veesi ʻuluaki ki he veesi ono ʻoku tau sio ki ai, ʻene nofo ko eni ʻi ʻIsipite. Naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova pea ko e tangata monūʻia ia pea naʻe ʻi he fale ʻo ʻene ʻeiki ko e tangata ʻIsipite. Veesi hono tolu. Pea mamata ʻene ʻeiki ki he fale ʻiate ia ʻa Sihova pea mo e fakamonūʻia ʻa Sihova ʻi hono nima ʻa e meʻa kotoa pē ʻa ia naʻa ne fai. Ko e founga ʻa Sihova ʻoku fakaofo. Pea ko eni naʻe fai ia ʻe he tamaioʻeiki ko eni, ʻa e anga ʻene nofo ʻo tauhi vā ʻi he fale ko eni pea mo e ʻapi ʻo Potifa, pea mo e ʻahiʻahi naʻe hoko ki ai. Veesi hono fā. Pea naʻe lelei ʻa Siosefa ʻi hono ʻao ʻo ne ngāue kiate ia, pea ne fakanofo ia ke leʻohi hono fale, pea naʻa ne tuku ki hono nima ʻa ʻene meʻa kotoa pē. Ko e founga eni ʻa e ʻOtua, ko e tauhi vā ʻo e ngāue fakamātoato, ngāue faitotonu ki he meʻa kotoa pē. Veesi hono 5 ʻo e vahe 39 pē. Pea talu e fakanofo ia ke ne leʻohi hono fale, pea mo ʻene meʻa fuli pē, talamai naʻe tāpuakiʻi ʻe Sihova ʻa e fale ʻo e tangata ʻIsipite, ko e hā? Koeʻuhi ko Siosefa. ʻOku ʻi ai e lave ʻa e lēsoni ʻo pehē, "No man is an island." ʻA ia ko e mahuʻinga eni ʻo ʻetau fetuʻutaki kotoa pē, ko hoʻo tauhi vā pea mo e ʻOtua tāpuakiʻi koe, ʻe hoko ia ko e tāpuaki ki ha taha kehe. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e ngāue fakataha, pe ko e influence ʻi hoʻo moʻui ki ha taha kehe. Uesia ʻe Siosefa, ʻe he ʻOtua Siosefa pea liliu ai ʻa e moʻui ʻa e kakai kehe, ko ʻenau sio kia Siosefa ʻene moʻui ngāue faitotonu, ngāue tauhi mo falala ki he ʻOtua. Veesi 8 ki he veesi 10, ʻoku ou tui ko e taha eni ʻa e veesi mahuʻinga ʻi he konga ko eni ʻo e ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua ki he tauhi vā naʻe fai ʻe Siosefa. Veesi hono 8, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku lahi hake ʻiate au ʻi he fale ni, pea naʻe ʻikai te ne taʻofi au mei ha meʻa ʻe taha, he ko koe koeʻuhi ko hono ʻunoho koe. Taimi eni naʻe haʻu ai ʻa e hoa ko eni ʻo Potifa, ʻo feinga ke ne tauheleʻi ʻa Siosefa. Ka naʻe tuʻu maʻu pē ʻa Siosefa ʻi heʻene tui pea mo ʻene ʻiloʻi ʻe hala ʻo kapau ʻe give in ki he ʻahiʻahi ko eni. Pea ʻi he veesi 10 talamai, pea ʻi heʻene lea ʻi he ʻaho ko ia ʻa Siosefa naʻe ʻikai te ne tokanga kiate ia ke na mohe, ke ne ofi kiate ia. Naʻe fehuʻi heni ʻe Siosefa ʻi hono loto, he ʻikai ke u fai ha ngāue hala kiate koe ki hoʻo ʻeiki, he ʻoku ʻafio mai ʻa Sihova kiate au. Taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ʻahiʻahi, ʻe lava nai ke tau fehuʻi ʻa e founga ko eni ʻa e ʻOtua naʻa ne ngāueʻaki ʻa Siosefa? Sio ki he ʻOtua, ʻoku totonu nai e meʻa ko eni ke u fai? ʻOku fakapotopoto ke u fai e meʻa ko eni? Ka ʻoku talamai heni naʻe ʻikai ke tō ʻa Siosefa ki he ʻahiʻahi ʻi heʻene nofo tauhi vā faitotonu ki heʻene ʻeiki ko Potifa, neongo naʻe ʻahiʻahiʻi ia ʻe he hoa ko eni ʻo Potifa. Mahino kiate kitautolu e talanoa. Naʻe lava ʻe Siosefa ke mapuleʻi ʻa ʻene moʻui. Ko e founga eni ʻa e ʻOtua. ʻI he kelesi ʻa e ʻOtua ʻene fakamālohi ʻetau tui mo falala ki ai, te ne tataki hoto hala pea te te ʻiloʻi ai. He ʻikai ke lava ke te hanga ʻo puleʻi ʻa e choice ʻa e kakai kehe. Ka ʻoku talamai heni, ʻe lava ke te ʻiloʻi ʻa e commitment pea mo e tukupā ʻoku te fai ʻi heʻete ʻofa mo e tauhi faitotonu ki he ʻOtua, ke uesia ai ha moʻui pea lava ai ke nau ako ko e ʻOtua ko eni ʻoku tauhi ʻe Siosefa ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea nau ʻilo, tā neʻineʻi ke monūʻia ʻa Siosefa ko e founga eni ʻa e ʻOtua ne tāpuakiʻi pea muimui faitotonu ʻa e tamaioʻeiki ai. Ko e potential eni ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ko ʻene haʻu ʻo foaki ʻa e ʻOtua pea mo e meʻa ʻo ʻene moʻui, ʻene falala, tui ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakaofo ia kiate kitautolu, pea ko e lēsoni ia ke ako mai, ongo tangata kae ʻumaʻā e kāinga fanongo, ko ʻetau tuʻu maʻu ʻi heʻetau tauhi vā ʻo e faitotonu ki he ʻOtua, fakahinohino kitautolu pea tau ʻiloʻi e founga totonu, tautautefito ki he taimi te tau fepaki ai mo e ʻahiʻahi. Ko e ʻahiʻahi ʻoku ʻikai ko e angahala, ka ko ʻetau tō ki he ʻahiʻahi, ko ia te tau fai angahala ai. Mālō ʻaupito. Mālō lahi atu e Fohe ʻa e fakamatala mahino ʻaupito ʻaupito. Ke u maʻu atu ki he fakamatala ʻoku ke fai, ka tonu pē ke tauhi vā pea mo Sihova, ʻai mo fua ʻete feohi mo hoto kāinga. Fakamālō atu e fakamatala ʻoku ke fai. ʻOku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni tau fana ke ke fakatalanoa mai ki ai. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻoku ke fai lelei. ʻOku ke fai kita lelei, kae kovi ʻa e toenga ka kita. ʻE feinga atu lelei, nau feinga mo pehē kovi. ʻOku ke feinga taimi lahi ke fusi ʻa e lelei, ka ʻoku fusi mai pē kovi. Ka ko e kole, ko e fehuʻi. Fakatalanoa mai. ʻOku anga fēfē? ʻOku anga fēfē ʻete kei tauhi ʻa e lelei? Neongo ko ia, ko e tokotaha ʻoku ke feohi mo ia, ʻoto loto siakale, ʻoto fāmili, siasi, pe ko e ngāueʻanga, ʻoku nau fusifusi mai pē kovi. ʻOku anga fēfē ʻete kei tauhi ʻa e lelei, ʻo te kei feohi pē ʻi he founga totonu? Talanoa mai angē ki ai kātaki. Mālō ʻaupito Toketā, mālō fehuʻi mamafa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ē naʻe lave mai ki ai ʻa e ʻeletā ʻanenai ʻe Toketā. ʻOku tauʻatāina pē tokotaha kotoa ia ki heʻene fili. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi fakapotopoto e ʻeletā. Ko e tauʻatāina eni ʻa e mali ko Potifā, kuo ʻi pilīsone ai ʻa Siosefa. ʻA ia leva ʻoku faingataʻa ʻetau hanga ʻo tali e fehuʻi, ka ʻoku faingofua ʻi he tuʻunga ʻo e lotu. Ko e principle ko ē ʻo e folofola, ʻoku tuʻu maʻu ia. ʻIkai leva ke toe ngāue ia, tuʻu maʻu pē principle ia e folofola. Ko e tangata leva ʻoku lele takai. Ko e ʻuhinga pē ko ʻoku lele takai, he ʻoku tauʻatāina pē tokotaha kotoa ia ke lea ʻaki ʻene fakakaukau pea mo ʻene fiemaʻu pea mo ʻene fakaʻamu, include e mali ko Potifā. Tauʻatāina pē ʻene fiemaʻu ʻaʻana ia he ʻoku overpower ʻe ia ia ʻa e sevāniti Siosefa. Pea kuo aʻu ia ki he tuʻunga kuo siʻi ʻalu ʻa Siosefa ia ʻo ngāue pōpula, ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu e tokotaha. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku fakamanatu mai heʻetau lēsoni. Ē? Naʻa ku lave atu pē ʻanenai, ke tau hanga fakatokangaʻi ʻoku moʻui ʻa Sētane. Ē? He's there all the time. Ka ko e tali ko ē ki he fehuʻi hangē pē ko ʻeku fakapōtalanoa, ko e taimi lahi foki ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ia ki he result. Ē? Taimi lahi, ʻikai ke tau sio tautolu ki he result. ʻOku fai pē ʻetau fakafeangai ʻa kitautolu ia ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe. Ka ʻi he taimi tatau hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakapōtalanoa ki ai, the principle, ʻoku tuʻu maʻu pē principle ia e folofola. Pea te u hanga leva ʻo ʻomai ʻa e laʻiʻata ʻo e principle mei he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 5, veesi 43 ki he 48, pehē mai ʻa e fakakaukau, fakakaukau ki he principle. Kuo mou fanongo naʻe pehē, ke ʻofa ki ho kaungāʻapi kae fehiʻa ki ho fili, ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻofa ki homou fili, tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku katoʻi ʻa kimoutolu, fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu, hūfia ʻa kinautolu ʻoku kākaaʻi ʻa kimoutolu, koeʻuhi ke mou taau mo e fānau ʻa e Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi, he ʻoku ne pule ke hoko ʻene laʻā ki he angavaivai, ki he angakovi, pea mo e angalelei, pea ʻoku ne tuku ʻa e ʻuha ki he totonu, pea mo e taʻetonuhia. Fanongo ki he principle ʻo e folofola. ʻA ia leva ʻe ongo tokoua. Tau fehuʻi leva. Siosefa, ha meʻa ʻoku ke ʻofa ai pē ki he fefine kuo ne hanga tuku koe ki he pilīsone? Ē? Ko Siosefa ko e tangata naʻe moʻui he principle ʻo e folofola. Naʻe pehē ʻe Siosefa ʻene tali kia Potifa, ko e hā e meʻa kau ka tō ai? ʻIa koe, hoa Potifa. Excuse me. Ko e hā e meʻa kau ka tō ai, lolotonga ia faufaua ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻaku. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ʻi heni, everything Joseph did is to glorify God. Meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Siosefa ke fakalāngilangiʻi ʻaki e ʻOtua. Ka ne nei ke hanga he folofola ʻo akoʻi kitautolu. ʻOku mahuʻinga ke tau sio ʻi he principle. Pea mo ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko e ngāue ke hiki ʻa e kau fana tokua ʻo tama langa, ʻo aʻu ki Tonga langa, ʻo fai lotu, bla, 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 bla. No. Kapau ko ʻeku moʻui, ko e fakalāngilangiʻi ʻa Sihova, so be it. Ko hotau palopalema, ʻi he feinga fakalelei, ko ʻetau feinga ke ʻohake kitautolu. Ka ʻoku hanga ʻe Siosefa ia ʻo akoʻi kitautolu ʻi he tuʻunga ʻo e fiemaʻu ke tau fai lelei pē kia kinautolu ʻoku fai kovi mai kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e fai lelei ki he tokotaha ko ē ʻoku fai kovi mai. Ko e ʻuhinga ko hoʻo fakalāngilangiʻi ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. ʻE ongo tangata. Ko e lēsoni mālie ʻo e kuata, ʻo e uike ko eni, pea ʻoku mahuʻingaʻia he fakakaukau. Nonga pē ʻa pilīsone ia. Hifo pē ia kia Siosefa. ʻOku makatuʻunga ʻa e kaka ʻa Siosefa ʻi he tuʻunga, ki he tuʻunga ʻo aʻu ki heʻene fakatonu ʻa e misi ko ē ko ē ʻa Felo. Naʻe makatuʻunga ʻene ʻiloʻina ʻo fakalaka ʻi he kakai kotoa pē, ko e ʻuhinga ko ʻene fakalāngilangiʻi ʻa Sihova. Kapau ko e nofo ʻe taumuʻa ē ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane, whatever you do, do it to glorify God. Ko ia pē, mālō. ʻEletā, ʻa e vahevahe. Ko u malimali, Hoʻomo fakatalanoa kia Siosefa mo hono ʻahiʻahi, ʻoku ou pehē loto pē. Ka naʻe ko e tama ko e lele mai mei Haʻapai, ʻoiauē fakapō, kehe talanoa Sēnesi. Tapu ko e tama ko e haʻu mei Vavaʻu e tama, naʻe sai pē tama. ʻOku mālie ia hoʻo fakatalanoa kau fana. ʻOku ʻi ai e foʻi poini ʻoku ou fiemaʻu ke fakamamafaʻi hoʻo fakatalanoa. Naʻa ke fakatalanoa ʻo pehē, naʻe hā, naʻe ʻikai tō ʻa Siosefa ʻi he fefine ko eni, koeʻuhi ko ʻene moʻui ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Ko e hā ko ē ke tau tauhi vā, ʻoku totonu pē ke tau lava ʻo feohi mo e tokotaha ʻoku fai kovi mai kia kita, not because ʻoku faingofua ʻa e meʻa ko ia, ka ko ʻete ʻofa ʻia Sihova ʻoku te lava ai. ʻOku te lava ai. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau ko ia, he ko e meʻa faingataʻa ʻa e meʻa ke fai lelei kae fai lelei atu kae fai kovi mai. It's not easy. ʻOku ou manatuʻi ʻa e lau ʻa e taha e kau tangata ʻo e fungavaka, Doctor Henry Wright, pehē he tangata, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga ʻoku hanga he ʻOtua faʻu ai e siasi. One of its reason, ke tau feohi mo e kakai ʻoku ʻikai ke tatau mo kitautolu. Ka ne pehē leva, kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha he siasi ʻoku ke fehiʻa ai, praise the Lord. Ko hoʻo lava pē ʻo moʻui vā lelei mo e tokotaha ko ē ʻi māmani, kuo ke taau ke ke moʻui lahi. Pea ʻoku ou talanoa ʻi he tauhi vā mo e fakakaukau, ʻio, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo appreciate e kakai ʻoku nau hā, ʻoku ʻikai ke tau lava feohi vā lelei mo kinautolu, he ʻoku hanga e kakai ko ia ʻo ʻomai kia koe pea mo e faingamālie ke toe fakaleleiʻi ange ʻeta moʻui, ke ta feʻunga mo tatau ki he puleʻanga kuo teuteu he ʻEiki maʻatautolu. Konga fakaʻosi, the great controversy, pea ʻoku ou mālieʻia he fakalau ko ē lea fakapālangi, up close and personal. Ko ʻene toka ko ʻene pipiki moʻoni eni kia kita, eni ko ʻene faʻaki mai eni. ʻEletā Fohe, fakatalanoa mai ange ki he moʻui ʻa Siosefa ʻi pilīsone, pea mo e anga ʻo ʻene feohi pea mo e niʻihi. ʻI ai pea ko e fakakaukau ange ki hono tauteaʻi. Lolotonga ko ia, naʻe tonuhia pē ʻa Siosefa. Talanoa mai kātaki, ʻEletā. Mālō ʻaupito, Toketā, pea ko e taha eni e konga mahuʻinga, pea ko e highlight ʻo ʻetau lēsoni, tataki mai kitautolu ki ai, ki he moʻui ko eni ʻa Siosefa. ʻI he vā ko ia ʻo e lelei pea mo e kovi, ko ʻetau sio ko ē naʻe lave ki ai ʻEletā, kau fana ʻi he mahuʻinga ʻo e nofo maʻu ʻa Siosefa ʻi he ngaahi tefitoʻi fakakaukau pea ko e principle fakaʻotua, founga ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻave ia ʻo tuku pilīsone ʻo ngāue ai kia Potifa. Naʻe ʻikai mei faingataʻa ʻi hono tukuakiʻi ko eni ʻe he hoa ʻo Potifa ʻa Siosefa, naʻe ʻikai ke mei faingataʻa ke ne hanga ʻo tāmateʻi. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu he tataki ko eni ʻa e ʻEiki, naʻe ʻia Siosefa ʻa e ʻOtua. Vahe 39 pea mo e veesi 21, pea tau sio ai ki he tuʻunga ko ia e anga fetukuaki he vā ʻo e kovi pea mo e lelei, ke tau sio ke toe ofi ange, pea ke ʻomai kiate kitautolu fakafoʻituitui. Ko e moʻui he māmani ko eni ʻoku ʻikai ke totonu. It's not fair. Ko e lelei ia ʻoku ʻikai ke totongi ia, pea ko e kovi ia ʻoku ʻikai ke pehē ke tauteaʻi ia he taimi ko ē ʻoku hoko ai e kovi. Ka ko e taimi ko eni naʻe nofo pilīsone ai ʻa Siosefa, talamai ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki mavahe pea mo e ongoongo fakaʻofoʻofa ia ʻe lava ke fakamanatu kiate kitautolu. Neongo naʻe nofo ʻi pilīsone, hangē ko e lave ʻa Kaufana, naʻa ne maʻu pē ʻa e fiemālie. ʻI heʻeku ʻiloʻi pea ʻoku ou fanongo, ʻoku ʻikai ke ha pilīsone fakailifia ʻa e nofo ki ai, ka ko e pilīsone ʻAmelika. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fai hia ʻi muli, ʻe laka ange ke nofo ia ʻi Tonga, pe ko ʻIsileli, pe ko ʻIsipite, pe ko fē fua ngaahi feituʻu, Iran, ʻoua ʻe haʻu ia ki he pilīsone ʻi ʻAmelika ni. Ko e nofo pilīsone, ko e fakakaukau, ko e nofo pōpula, kuo toʻo hoʻo tauʻatāina. Sai, naʻe nofo ʻa Siosefa ʻi pilīsone, ka ko e ongoongo fakafiefia ʻomai kiate kitautolu, naʻa ne maʻu ʻa e fiemālie, pea ko e fehuʻi, how can that be? Talamai, veesi 21 vahe 39, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova, neongo ʻa e taʻetotonu pea mo hono tauteaʻi ia ʻo tuʻunga naʻe ʻi ai ʻene moʻui. Naʻe ʻikai ke nofo ai ʻa Siosefa ʻi he tuʻunga ko ia ʻo ne ʻiloʻi ʻa e tukuakiʻi faingataʻa mo e mamahi, ka naʻa ne foaki ʻene moʻui ki he ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Naʻa ne falala ki he ʻOtua, ko e fakapulipuli ia. Veesi 21, Pea mo e veesi 22, tuku pē ke u lau atu e ongo veesi ko eni ʻoku lave ai ki he fakapulipuli pea mo e ngāue ʻa e tōʻonga moʻui naʻe ʻia ʻa Siosefa ʻi he fakakaukau ʻo e konga ko eni ʻo ʻene nofo pilīsone, veesi 21 pea mo e veesi 22 ʻo e vahe 39, ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova ʻo ne ʻaloʻofa kiate ia, ʻo ne fakaʻofeina ia ʻi he ʻao ʻo e tauhi fale fakapōpula. Pea naʻe tuku ʻe he tauhi fale fakapōpula ki he nima ʻo Siosefa e kau pōpula kotoa pē ʻi he fale fakapōpula, pea ko e meʻa kotoa pē naʻa nau fai, naʻe fai maʻana. Naʻe hoko ʻa Siosefa ko e tauhi ki he kau pōpula. Pea ne vahevahe kiate kinautolu. Vahevahe ʻa e meʻa moʻoni. Talamai ʻe he lēsoni, naʻa ne vahevahe kiate kinautolu the real but not the ideal. Ko e hā e meʻa naʻe real? ʻA e tui, ʻa e falala ki he ʻOtua, ʻa e faitotonu, ʻa e be patient ke tataki ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi fakangalingali ʻo e meʻa ko ē ʻoku taʻemoʻoni. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakaʻali mai ʻe Sētane naʻe lave ki ai ʻEletā, ʻe haʻu pē pea ʻalu ka ʻoku ʻikai ke tuʻuloa, ʻa e ʻofa mo e tokoni, pea mo ʻene hanga ʻo maluʻi kinautolu ʻi heʻene nofo ʻi pilīsone ke nau maʻu ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Pea ʻoku ou tui, ko e tumuʻaki eni ʻo e lēsoni ʻene aʻu, neongo naʻe tuku pōpula, ka kuo aʻu ki he lēsoni mo e ngaahi vahe ko eni ʻo Sēnesi, naʻe aʻu e moʻui ia ʻi he taʻu ʻe 13 ko ē naʻe nofo ai ʻa ʻIsipite, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni ke tuʻu ʻi ha taimi faingataʻa pehē ni ke fakahā ki māmani, ko au Sihova ʻoku ʻiate koe, ko ia te ke monūʻia ai, ʻe ʻiloʻi ai ho mahuʻinga, pea ko eni te ke matuʻuaki ʻaki ʻa e mamahi, pea mo e ʻahiʻahi, pea mo e faingataʻa ʻo e moʻui, neongo pe ko e hā, neongo e taʻefaitotonu ʻa māmani, neongo ʻa ʻenau haʻu ʻo tauteaʻi koe, maʻu pē ʻetau tui. Pea ʻoku ou fakaʻosi atu pē ʻa e fakakaukau ko eni pea mei a ʻĪsaia vahe 43, veesi ʻuluaki pea mo e 2. Tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e pēteliake ko eni pea mo e tuʻunga te tau fou atu ai he ngaahi palopalema ʻo e moʻui. Pea ko eni ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi koe ʻe Sēkope, pea ko ia naʻe fakafuofua koe ʻe ʻIsileli. ʻOua ʻe manavahē, he kuo u huhuʻi koe, kuo u ui koe ʻaki ho hingoa, ʻoku ʻaʻaku koe. ʻO ke ka ʻalu ʻi he vai te u ʻiate koe, pea ʻi he vaitafe ʻe ʻikai te ke melemo ai. ʻO ke ka ʻalu ʻi he afi ʻe ʻikai te ke vela, pea ʻe ʻikai te ke ʻalu hake koe, pea ʻe ʻikai ʻalu hake ʻiate koe ʻa e ulo ʻo e afi. Ko e hā e faingataʻa ʻoku tau fou atu ai, ko Sihova tonu eni ʻoku lea mai, te u ʻiate koe, te u tokoniʻi koe, te u tataki ho hala, neongo e ngaahi faingataʻa mo e taʻefaitotonu ʻa māmani ʻi he anga fetukuaki ʻa Sētane, pea mo e vā ʻo e ʻOtua pea mo e lelei. Ko ia pē Toketā, mālō. Fakamālō lahi atu ʻEletā ʻa e fakamatala, felāveʻi pea mo e, it's a very important question. Te tau fai lelei, and yet ʻoku tau kei tō pē ki he faingataʻa, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fakamāʻopoʻopo e fakakaukau. ʻEletā, ko e hā e lave ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo hotau ngaahi vā? Talanoa mai ange kātaki. Mālō ʻaupito e Toketā. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e ʻEletā. ʻA e ngāue ʻa e tēvolo ke ne fakafeʻātungiaʻi ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Pea tau sio tonu pē ʻi he talanoa ko eni ʻo Siosefa. ʻA e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he tēvolo ke fakafeʻātungiaʻi ʻaki. Ka ko e meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻi he fakakaukau hanga he lēsoni ʻo ʻomai. ʻOku talamai ʻe he lēsoni, ʻoku totonu pē ke tau fakamālō. Ke tau fakamālō, he ʻoku ʻikai ke tau fuhu tokotaha pē. Ka ʻoku kau ʻa e ʻOtua pea mo kitautolu. ʻOku ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni, ʻe lava pē ia ke te fuhu tokotaha. ʻI hoto pride ko ē ʻo hoto natula fakaetangata pea ke ngalo ia kita e ʻOtua. Ka ʻoku hanga ʻe heʻetau lēsoni ʻo remind, ʻo fakamanatu mai kia kitautolu. Ke tau fakamālō, ʻoku ʻikai ke tau tau tokotaha pē pea mo e pule ʻo e poʻuli, pea ko Sētane. Ka ʻoku talanoa leva ʻa Paula mei he tafaʻaki ʻo ha fakateunga ʻaki kitautolu ha meʻatau ke fai ʻaki ʻa e fakafeangai ki he fuhu ʻa e tēvolo. ʻOku ʻomai ʻe, ʻoku kamata mai ʻaki pē fakakaukau ʻa e poto fakalangi. Ē? ʻOku talanoa e tohi ʻa Sēmisi vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono 5, Tuku pē muʻa ke u lau atu. Ka ai hamou taha ʻoku masiva ʻi he poto, ke kole ʻe ia ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki lahi ki he kakai kotoa pē, pea ʻoku ʻikai valokiʻi, pea ʻoku foaki ia kiate ia. ʻI he fakakaukau ko eni, te tau ʻiloʻi pē, ko e taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e mālohi pe ko e poto fakalangi, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi ke tau kole ia. Ko e tuʻunga ko eni ko ē ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu hotau vā. Te tau lavaʻi ʻaki ʻa e fehangahangai pea mo e tēvolo. Ko ʻEfesō, ko ʻEfesō vahe 6, pea mo e veesi hono, ko ʻEfesō vahe 6, pea mo e veesi hono 2 ki he 13. Ko e veesi 2, heʻikai ke u lau fakaholo e veesi he ʻoku siʻi ʻeku taimi. Ko e veesi 2 ki he 8, ʻoku ʻomai e ngaahi meʻa lalahi ko eni. Fanongo, talangofua, faitotonu, tui kia Kalaisi Sīsū. ʻOku ʻomai e foʻi meʻa lalahi ʻe nima ko eni, ko e taha eni ʻo e ngaahi teunga ke tau fehangahangai ʻaki ʻi he tuʻunga taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e tēvolo. ʻI he tuʻunga ko eni ko ē, kapau naʻa mou hanga ʻo fakatokangaʻi, fanongo, talangofua, faitotonu, tui kia Sīsū Kalaisi. Ko e tuʻunga eni ko ē naʻe hā fononga, naʻe fononga ai ʻa Siosefa. Maʻu kātoa ʻe Siosefa e foʻi nima ko eni. Pea ko e veesi 9 leva, ʻoku pehē mai e veesi 9. Pea ko kimoutolu ʻa e ngaahi ʻeiki, ke mou fai ʻa e ngaahi meʻa pehē kiate kinautolu, ʻo tuku ʻa e faʻa tautea, he ʻoku mou ʻilo ʻoku ʻi ai homou ʻEiki ʻi he langi, pea ʻoku ʻikai ʻiate ia ha filimānako. ʻI he hala fononga ʻoku tau fononga ai, ko Siosefa naʻa ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fakapulipuli. Pea ʻoku ʻomai leva ʻa e ako heni kiate au. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fufuluʻi ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe puli meia Sihova. ʻA ia leva, ko e ikunaʻi ko ē ʻo Sētane. Ko e ikunaʻi ko ē ʻo Sētane, ko e tauʻatāina hoto vā pea mo e ʻOtua. Ko e tauʻatāina ko ē hoto vā pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻomai leva heni e laʻi ʻata ʻo e anga ʻetau fakafeangai ki hotau kaungā fononga. Veesi 10, ngata, ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki, pea ʻi he lahi ʻo ʻene māfimafi. Veesi 11, ʻa ia ko kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa pē ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. ʻA ia mahafu tau ʻa e ʻOtua. Naʻa ku talanoa ʻanenai he principle, pea ʻoku ʻomai heni ʻa e tuʻunga ʻe lava ke ta hanga fakafehangahangai ʻaki ʻa e tēvolo ʻi heʻetau hanga ʻai e mahafu tau ʻa e ʻOtua. Ko e veesi 11, ʻai kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa pē ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. He ʻoku ʻikai ko e tau fangatua mo e kakano mo e toto, ka ko e ngaahi pule ʻo e poʻuli mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Mo ka kai pē he tōnono ʻoku hanga lau e veesi, ka tau hanga pē tautolu ʻo mahinoʻi e fakakaukau. ʻOku ʻikai ke tau fefaʻuhi pea mo e tangata, ka ʻoku tau fefaʻuhi pea mo e pule ʻo e poʻuli, Sētane. ʻE ongo, ʻi he fakamāʻopoʻopo ko eni ko ē ʻo e meʻatau, ʻoku hanga leva he veesi 13, ko ia ke toʻo ʻa e mahafu tau kotoa pē ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu ai ʻi he ʻaho ʻo e kovi, pea hili hono ikuʻi ko ē, hono ikuʻi kotoa pē, ke tuʻu pē ʻia Sihova. ʻE ongo tokoua. Ko e meʻatau eni ʻoku hanga ʻe Paula ʻo tala mai ke tau fakafeangai ʻaki ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai pea mo Sētane. Ko e veesi 14, ko ia te u hanga fakaʻosi ki ai ʻeku fakapōtalanoa. Ko e veesi 14, ko ia ke mou tuʻu, kuo noʻo ʻaki ʻa e moʻoni, ʻa e kongaloto, pea ʻai ki he fatafata ʻa e sifa ʻo e māʻoniʻoni. Ko e sifa ko ē ʻo e māʻoniʻoni, ʻoku fakatātā ki he siʻi fatafata ko ē ʻoku tui he taulaʻeiki lahi. talanoa ʻa Leslie Hardinge fekauʻaki pea mo e sifa fatafata ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi maka koloa ʻoku ʻi he sifa fatafata ko eni. Pea talanoa pē ʻa e fakakaukau ʻa e sikola ko eni, ʻoku nau takitaha ulo pē ʻi hono maama, hono fakaʻofoʻofa. Ulo kehe pē tāmoni, ulo kehe pē siliva, ulo kehe pē koula, lupi. ʻOku nau takitaha ulo pē ʻi hono maama. Pea ʻomai ko ē ki he fakakaukau ʻo ʻeku fakamāʻopoʻopo. Ko e siasi, ʻoku ʻi ai, ʻoku takitaha ulo pē ʻa e mēmipa ʻi hono foaki, pe ko ʻene aʻusia. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e ngaahi ʻatamai kotoa ko ia ʻo haʻu ki he fatafata ʻo Kalaisi, ʻoku ne ʻomai leva ʻa e moʻoni ki he neongo ʻoku tokolahi e mēmipa mo honau ngaahi talēniti kehekehe, ka ko ʻenau ō mai ko ē ki he fatafata ʻo Kalaisi, ʻoku hoko pē fāmili ʻo fepikinima fakataha. Ka ko e nonga, neongo pe ko e hā ho value ʻa ena naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Ka ko e nonga, ko ʻetau haʻu ʻo fepikinima kotoa ʻi he fatafata, he siʻi fatafata ʻo e taulaʻeiki lahi, pea te ne hanga leva ʻo fakahoko kitautolu ki heʻene Tamai. Ko e taimi ia ʻoku takitaha ulo ai pē ʻi hono uloʻanga mo hono value, he ʻoku tau taha kotoa pē ʻi he fatafata ʻo Sīsū Kalaisi ki heʻene Tamai ʻi he langi. Ko e anga ia e fakapōtalanoa, ki he fakapōtalanoa ʻa Paula ke fakateunga ʻaki ke tau hao ai mei he ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. Ko ia pē, mālō. Mālō lahi atu ʻEletā. Talanoa pea mo e fakamāʻopoʻopo. Te u kamata atu e fakamāʻopoʻopo. Ko Mākaufana ko tuʻa. ʻOsi mai pē ʻEletā Fohe. Tuku Mākaufana, tau ko ʻapia. Fanga kiʻi fakakaukau vave pē, ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke tau fili ʻa e fāmili ʻoku fanauʻi tautolu ki ai. We don't. We don't choose pe ko e hā e fāmili ʻoku tau haʻu ki ai, ʻo kamata ʻetau moʻui. Ka tau lava pē ʻo aʻusia ʻa e tuʻunga lelei. Life, ka mo ʻi he moʻui ko eni ʻoku hanga mai, māmani ko ē mei muʻa, ʻo kapau ʻoku tau tukupā te tau tauhi ʻa Kalaisi ko hotau ʻOtua. Ua, ke maʻu e fiemālie pea mo e nonga, ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ke tui e sifa ʻa e armor, whole armor of God. Tolu mo e fakaʻosi. Ko e talanoa ko ena ʻoku tau kamata he uike ni, ʻe fakaʻosi ia ʻi he lēsoni ʻo e uike kahaʻu. ʻOka mai ai pē Kaufana pea ʻalu ai kia Fohe. Toketā, mālō ʻaupito. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni ko eni ke fakamāʻopoʻopo. Neongo e tuʻunga ko ē naʻe, neongo e tuʻunga naʻa tau sio ki ai fakaetangata ki he tōʻonga moʻui ʻa Siosefa, naʻe ʻikai ke mei totonu ke aʻu ki he tuʻunga ko ē ʻoku aʻu ki ai heʻetau fakapōtalanoa he lēsoni. Ko e pōpula, naʻe liʻaki. Ka ko e fakaʻosi ko ē ʻetau lēsoni, ʻoku hanga pē he ʻOtua ʻo fakahoko ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ke aʻu ki ai ʻa Siosefa. Pe naʻe kehe talanoa kapau te tau pehē naʻe nofo pē ʻa Siosefa ʻi ʻapi, ʻe kei aʻu pē. He ko e ʻuhinga, ko e talaʻofa ko ē pea mo e foaki ʻa e ʻOtua kia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, ʻe fai pē aʻu ki ai kapau te tau nofo kia Kalaisi. ʻA ia leva kia Siosefa, pea mo e situation ko ē naʻe ʻi ai. Neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, ka naʻe nofo ʻa Siosefa ki he ʻOtua, pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua fakakakato pē ia ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Pe ko fē tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, God accomplish ʻia koe kapau te ke nofo ki ai. Ko ia pē, mālō. Tau ako eni ki he tauhi vā ʻa Siosefa ʻi he lēsoni ko eni. Ko ʻene fakamanatu mai kiate kitautolu e ngaahi tukupā ʻa e ʻOtua fakafofonga ʻi he moʻui ʻa Siosefa. Lava ai ke tau sio ki he tukupā ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ne ʻofaʻi kitautolu, ne tokangaʻi kitautolu, ne hanga ʻo ohi ʻa kitautolu, ne maluʻi ʻa kitautolu, pea ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa kitautolu. Ko ia ʻi he efiafi ni, māfana hoku loto ke fakamanatu kiate kitautolu, kiate kāinga fanongo mo meʻa mai he ope. Ko e hā pē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, ʻa e background ʻoku ke ʻi ai, pe ko e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, pe ko e tuʻunga ʻo e moʻui fakafāmili ʻoku ke ʻi ai. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi pea mo koe. Ka ʻi heʻene kelesi, ʻoku tuʻu mateuteu pē ʻa Sihova ke ne poupouʻi, pea ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi koe. ʻOku ʻi ai pē ʻa Sihova ke ne hiki hake koe ki ha tuʻunga ʻo ha vīsone mo ha maama ʻe fakalaka ange ia ʻi he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa Sihova ke ne tokoniʻi koe, ke ke aʻusia ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani ʻi hoʻo moʻui ʻi he kau mai ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu kiate kimoua, ʻofa lahi atu, pea ko e faingamālie ʻo e tāpuaki ke tau vahevahe, ʻofa atu ki he kāinga kotoa pē ʻi he ope pea mo e lotu ke kau ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau fononga. Fakaʻosi mai ʻEletā Kaufana ʻetau. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafoki e lāngilangi ki he ʻAfiona. Fakamālō ko e faingamālie ʻoku mau kau fakataha ai, hono tokoua ko eni hono vahevahe ʻo e folofola. Mau lotu ke hanga ʻo tāpuakiʻi ia, tuku ia ki he konga kelekele lelei pea ke fuʻifuʻi ia ke ʻaonga kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai. Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga, mou lava mai ki he ako lēsoni ʻo e efiafi ni. Fakaʻamu pē fai tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki, toenga ngaahi ʻaho ʻo e uike ni. Pea ʻofa ke mou maʻu ha Sāpate fiefia mo monūʻia. Mou toe meʻa mai pē he taimi tatau he uike kahaʻu, hoko atu ai ʻetau ako folofola. Mālō mou meʻa mai, mou meʻa ā.